Keyọ o, keyọ o, Odemudia, u te khẹ mwẹ. Koyọ, koyọ, koyọ. Ogiesan vbiẹ kpẹn. Koyọ, Ọbasẹki, ọvbokhan o. Ẹhẹn, koyọ, wa rhie emota nẹ vbe odọ. Ọvbokhan o. Ovbi eze na zẹ uwa, ovbi ena yan igho, ovbi ọmọ ẹfe, koyọ o, de wa vbiẹ ẹre vbe odọ. Ọghẹ o, Edemudia, ọghẹ o, a zagha okpọta, ẹ na khian o. Ẹhẹn, ivbi ẹvbo ima ne ọ wẹ iran ma rẹn eke na yo, ẹ na khian o. Ọ mu ye foto, ye camera muẹn sa ya ma, ne a rhie ma mwa vbe ehe ne a rre emwa, ne iran rẹn eke na yo, ne a ya ghẹ emwi ne a ru hia fẹẹrẹ. Evba ni ọ khua yo, ne a ya ghẹ ni ọ khua yi. Ẹhẹn, ebo wẹ ma nẹ do, ma rẹn ghẹ ẹre, I ka vbe tama uwa. Ghẹ ẹre, iran wẹ ne a ya ghẹ ẹre. A ghẹ ẹre vbe ota, a ghẹ ẹre vbe owiẹ, a rre iwinna a ghẹ ẹre, a levba a ghẹ ẹre, a vbe lovbiẹ a tin vbe a kpẹre. Ẹhẹn. Rhunmwuda ebo kae, inu ẹvbo ne ọ do ghẹ ẹre, vbene ọ vbe tan sẹ, vbene a vbe ghẹ ẹre sẹ, iran kae. Ẹhẹn, iran wẹ ọ ghi ma nẹ do, ẹvbo bun vbọ. Lahọ, wa hia ya ghẹ ẹre o. Wa wẹ ẹse. Ẹdo hia wa la rre o. Ma tuẹ Ẹdo na vbe mwa, wa bẹdẹ nẹ o. Wa ba owiẹ, wa ba avan, wa ba ota, eke ne uwa ni gha ye. Ẹvbo ne ọ ghi rre iwe eva ẹre wa nọ, wa be evba o, wa bo khian. Wa rẹn ighẹ ọ mwẹ emwi ne a ta ẹre na. Ne uwa wẹ ẹse, iwe nẹ, ọ si iwe nẹ nẹ, wa hia vẹ rre o. Ẹdo hia vẹ rre o, wa mu aga ne baba ya rhota. Ẹhẹn, koyọ o, wa mu aga ni ye ya rhota. Wa hia ne ọ rere, wa bo khian o, te uwa hia. Ẹhẹn, wa bo khian o, a i tie eso ni ẹvbo hia. Wa tie ẹvbo hia rre wẹ ne a gbe ẹbu o, ne ọ ghẹ do gha bun o, ne ọ gha vuọn vbe ẹki. Ẹhẹn, agbọn Osanobua ye ẹdẹnẹrẹ, wa gie ima rhie erhunmwu ne Osa ro ne a ya suẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, wẹ ẹse ye ẹdẹnẹrẹ ne u rhie ne ima. Ovẹn yu ẹvbo eso, ẹdẹ vbe mu nẹ vbe ẹvbo eso, uki vbe a ba vbe ẹvbo eso, wẹ ọmwa mwẹ hia ne ọ ye vberriọ, wẹ ẹse. Ma vbe si koko, ma na do. Ma do te ọghe ẹvbo mwa. Ma do ru arre ọghe ẹvbo mwa. Uwẹ sẹ baba, ma na vbe mwẹ arre na ruẹ. Ẹ i ma ya mwẹ. Sokpan wẹ ne u rhie ne Ẹdo na mu Ẹdo ẹkun sẹ otọ. Ẹ ma na mwẹ owa mwẹ odẹ, uwẹ sẹ Osanobua ne erha mwa. I ma ru ẹre nẹ na gi ima vbe rhie ye orhiọn. Ma vbe ya gẹ ẹvbo mwa, ma ya gẹ erha mwa, gẹ iye mwa, ma vbe ya gẹ etẹn mwa, ma ya gẹ ẹvbo ne a na biẹ ima. Na vbe ya gu uwẹ ne Osa ne Oghodua. Oghodua ne ogie, ẹ gi ima bibi odẹ o, ẹ gi ima wu uwa agbọn o. Gi ima rẹn owa o, ya dee, gi ima rẹn owa ya gba oghe. Owa ne ima mwẹ, ẹ gie ẹre mu ima miẹn ima la ẹre o, Osanobua. A ma kẹ ne iran gha ye o, etẹ, etẹ, a ma kẹ ne iran gha ye o. Ẹvbo ne I ya wu ima, ọ iyeke orhiọnmwọ nọ, iyeke ọvia nọ, iyeke ọgba nọ, ọ Ẹdo nọ, ọ otọ Esan nọ, ọ otọ Ọwan nọ, ọ otọ Afẹma nọ. Eke ne ọ dia khian otọ Ogbo nọ, otọ Izọn nọ, otọ Isẹkiri nọ, otọ Okpẹ nọ, otọ Isoko nọ, ne u ya wu ima nẹ do. Otọ Izọn nọ, ẹ gie ẹre mu ima miẹn ima o, isẹ. Osanobua ne Oghodua, emwi ne u ya wu ima, ma te sẹ agbọn na, a do biẹ ima vba. Otọ ne u ya wu ima na do biẹ ima vba, ẹ gie ẹre mu ima miẹn ima o, isẹ. Ẹ gie eghọn mu ima miẹn ima o, isẹ. Urhie ne ima nẹ, ẹ gie iran miẹn ima re, ẹ gie ima khian ne ẹ ghi mwẹ. Lahọ wo Osanobua. Ma ma fian ke odaro, evba eso wa fian ke odaro, Osanobua gbe ima rre. Urhie ẹwaẹn ne ima, vbene ima ya gbe na ghi die na, vbene ima ya gbe ne ọ na ma. Lahọ wo Osanobua. Ne ima ta na hia vbe gie mwẹ emwi ne ọ demu o. Gie like ọre erha mwa vbe iye mwa ke ẹguae kevbe ne igie ke ọdiọn were, lahọ wo Osanobua. Ẹ gie ima ta lọkua, emwi ne ima ru na gie mwẹ emwi ne ọ demu odaro iran hia fẹ ne iwanrẹn ni. Ne udu mieke na vbe gha hu ima. Emwi ne ima ru na mieke na vbe gha wọn yẹn. Lahọ wo Osanobua, emwa hia fẹ ne ọ rhie iyobọ ye ẹmwẹ na, ne ọ rhie iyobọ ye ọghe Ẹdo. Ẹ gie iran wu ima o, isẹ. Ẹ gie ima khian ne ọ ho ne u gualọ khian ma miẹn, lahọ. Ma ye egbe ya nọ wọn, ma ye ekhọe ya nọ wọn, Osanobua ne Oghodua. Ke ẹrinmwi rhie iyobọ rre o, ke ẹrinmwi rhie afiangbe rre o. Ne ima miẹn ya ru vbene ọ khẹke. Emwa eso wa ghi ma ima wegbe, lahọ, gie ima vbe wegbe Osanobua. Akugbe ne a gualọ na ya tọ ẹmwẹ ọkpa, na ya ru emwi ọkpa, ọ emwi ọhunmwu, lahọ rhie akugbe ne Ẹdo Osanobua. Lahọ rhie akugbe ne Ẹdo Osanobua. Lahọ rhie akugbe ne Ẹdo Osanobua. Emwi avbe ne Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa ya gbe isẹ yọ o. Osanobua ne ọ họn erhunmwu ne ima na na o, katekate ne ọ kan ima nẹ do. Isẹ. Ibota. Ẹghẹ ibota ọghe Ẹdo a ye na. Ẹghẹ ibota ọghe Ẹdo. Wa ya la rre na do rhie ibota. Wa ya bokhian o, ne Osa ka re Osa. Hẹn, iye ọmọ pata wu yọ. Ọbokhian o. Ngodo mi ngodo. Ogbẹdẹ ọyọ, ọbokhian. Ọrobota Obaseki, ọbokhian. Gabriel Liberty, ọbokhian. Maria Obaseki, ọbokhian. Solomon Idemudia, ọbokhian. Osa ka re Osa, ọbokhian. Ẹ i wo, a i rre evbare. Kingsley Ọbasogie, ọbokhian. A i vbe rre evba. Patience Ayenkhọe, ọbokhian. Ẹhẹn, wa hia ọbokhian, wa rhie rre. Wa tie ẹvbo hia rre, wa na gha rhuọn ọkpa o, ọghe ẹvbo hia nọ. Ibota ọghe Ẹdo. Ẹghẹ ibota ọghe Ẹdo a ye na, a sa ya ma, ma nẹ do ma mwẹ ẹghẹ ibota ọghe owa. Coffee rre emwa rhunmwuda odin fi gbe ẹvbo ebo. Wa do mu coffee o, eni wa rẹn. Wa do mu coffee o, eni wa rẹn. Eka na dẹ vbe edian. A tie meat pie, e fish pie. A ka yọ ni fi wẹ o. A do ye coffee stress otọ. Ọ miẹn nọ ye. Ọ ma vbe ta vbe ẹdẹ, wẹ ta a rhie emwi, ọmọ rhie emwi. Wa ya ọbokhian o. Ibo ta ọghẹ nẹnẹ. Ibo ta ọghẹ nẹnẹ. Ukhu ne ima tuẹ, ne a ya rẹn ima. Ukhu ne ima tuẹ, ne a ya rẹn ima. Ọ gberra uki ọkpa dan ke ta, ukhu ne ima tuẹ, ukhu ne ima tuẹ. Wẹ a dee ne u do kha ukhu ne u tuẹ, ne a vbe rẹn wuẹ, ne u vbe tuẹ ne ima họn. Do a vbe tuẹ nẹ, u vbe wan ovan, vbene a ya wan owa ovan, vbe wa tuẹ ọmwa. A vbe tian uwa yọ, emwi ne a tian uwa yi, ẹ i ghi fo obọ ọmwa o. Isẹ, wa hia gbe isẹ yọ o. A vbe tian uwa yọ. Emwi ne ima mwẹ na, na tie ukhu na tuẹ na, ẹvbo ne bun mwẹ ọnrẹn. Ne ima ya fi alasẹ na, ẹvbo ne bun iran mwẹ ọnrẹn. Ukhu na tuẹ. Ukhu na tuẹ, a ya rẹn uniẹn na ke rre oko. Ukhu na tuẹ, a ya rẹn uniẹn na ke dee. Uniẹn ọmwa ẹ a biẹ. Ọ rre Bible. Ọmwa ọniẹn ne Jesu la rre, ọniẹn ọghe Devid. A zẹ ta, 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 ya ta sẹ Isaac, a ya ta sẹ Jacob, a ya ta sẹ Abraham tobọ ẹre. We are talking about our genealogies. Everybody has a genealogy, has a place he came from. He has a line, a lineage, a line he came from, he came through. Is in the Holy Scriptures. Our Lord Jesus Christ came through the lineage of David, King David, unto Jesse. You trace it and trace it to Isaac, Isaac. And then you trace it to our father Abraham. Oh! Amen. There's nobody who doesn't have a lineage. Learn about your lineage and try to bless your lineage with your life, with your purpose. Yes, sir. Reflect on your lineage. How much you can help your lineage, your people, where you came from. You can't pass through that line and close the door. Awa. Ọ khẹke ne ima rẹn ukhu ne ima ke rre, ẹvbo ne ima ke rre, ẹvbo ne a na biẹ ima, ukhu na tuẹ vbọ. Ma mieke na ra uniẹn ne ima khin, uniẹn ne ima khin, a fiangbe uniẹn na khin. Ẹ mianmian uniẹn ne u ke rre, wẹ fiangbe, ọ ẹvbo ebo ye, ọ Nigeria ye, Africa ye, wẹ yerre uniẹn ne u ke rre, u ya fiangbe. Ẹ vbene uwẹ do khama ẹre, ẹre a ya sẹ a, Ẹdo. Uniẹn ne u ke rre, ẹgbẹe ne u ke rre, ẹ vbene u do vba ẹre, ẹre a ya sẹ a o. U ghi fiangbe, usun emwi ne uwa ru vbe agbọn, ẹ i ni khin, okhuo ne ọ fian khẹ wẹ, ẹ i ni khin. Vbe ena hia mwẹ ọba ẹre, avbe uniẹn na, a na ke rre na, ukhu na tuẹ na, ehia mwẹ ọba ẹre. Emwi hia vbe agbọn na, ọ mwẹ ọba ẹre. Wa gie ima ru emwi vbe ẹvbo ne ọ rẹn emwi, ma nẹ do ma rẹn emwi. Uki ọkpa i ye na, ma i ke ya voro uniẹn na ke rre. Ẹhẹn. Uniẹn na ke rre. Ma na ko yo omuhẹn tae. Ẹhẹn. Uniẹn ogiso ẹre ma ya suẹn. Do sẹ gbe ọba Iwẹka. A na ta, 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 ta. Do sẹ gbe ọgbẹdẹ Ọyọ. I ya sẹ ne ọ hẹn mwẹ. Oliha. Edọhẹn, Ezọmọ, a na do ta, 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 ta. Uwa nọ gberra, ma na do ta ẹse gbe Enogie ehọ. Ẹ ma na ta wẹ Lamogun iran tuẹ o, ukhu ne iran tuẹ. Ẹ na nian, Igbe ọghe ikẹ, Igbe, ẹ na ma ta fo. Eo! Ẹ na ma ta fo. Ọ vbe fi ukpo nọ dee. Ukpo nọ dee ma vbe mu ẹre ẹtin Osanobua. Ẹtin Osanobua rhunmwuda zẹ. A vbe mu ẹre na ye ẹvbo rre. Rhunmwuda emwa ne ọ ma rẹn okhuo ne iran tuẹ, ẹ ma rẹn, ẹ ma rẹn. Ma vbe mu ẹre ukpo nọ dee. Ma vbe ye uki ho tuẹ nẹ ọghe ukpo na. Imandagua ne ima ya winna mwa, ọ ma winna, ọ ma winna ẹse na sọn, ne a tie printer, emwi ne ima gbẹn, etẹn ra ladian, ọ ma ya ladian na sọn. Rhunmwuda ọnii, obọ ma rẹn ya gbọn, wa dẹghẹ ẹre. Wa dẹghẹ ẹre. Obọ ma rẹn ya gbọn o, wa gie o, wa hia wa dẹghẹ ẹre. Ne okaro ne ima ta na, ẹgbẹ ehọ, ẹgbẹ ehọ, iran ni ọ tuẹ dela ehọ, ẹhẹn, de ni wọ ẹre, de eva ghẹ ya de kugbe. Ẹgbẹ ehọ, iran ni ọ tuẹ dela ehọ. Iran vbe oko, a vbe ghi tuẹ dela ehọ mwa, vbe emwa ne ọ vbe ma rre emwa, ne ọ rre ẹgbẹ ehọ, iran vbe a gualọ ẹe. Iran rre emwa, ẹgbẹ ehọ ne ọ tuẹ dela ehọ, ukhu ne iran tuẹ dela ehọ, a vbe ghi tuẹ dela ehọ mwa. Eo, a vbe sobọ ye egbe o. A vbe sobọ ye egbe o, a i gha gualọ iran, a i miẹn iran. Ọnii ọ ba vbọ o. A vbe ghi tuẹ dela ehọ, Ekọsu, uẹn ra? Gọbadia, uẹn ra? Demudia, uẹn ra? Ẹhẹn. Wa rẹn ra, Ekọsu, wa rẹn emwa ni tuẹ dela ehọ. Ọ wẹ ne iran rhie la rre o, ne a dẹghe iran. Ọ wẹ iran la rre o, ne a dẹghe iran. Emwa ni tuẹ dela ehọ, vbene ọ rhiẹnrhiẹn sẹ ukhu ni, a ma miẹn emwa ne ọ tuẹ. Eo, ẹgbẹ ehọ, iran vbo? Iran do tama ima vbene a ya wan iran van hẹ, vbe iran a diguẹ tuẹ ọmwa na wẹ dela ehọ. Eo, ya bọ. Ọ ye vbene ivbi Ẹdo ni bun wa siẹn egbe iran. Ivbi Ẹdo ni bun iran siẹn egbe iran. Emwa ni tuẹ dela ehọ, wa ghe iran, wa ghe mwẹ emwa nia, vbene ima guan na. Sokpan iran i rhie egbe ladian. Ekhu ni na wa vbe tuẹ ni, iran vbe tuẹ, iran vbe tuẹ na họn. Ọ tuẹ ye uwu unu. Ekhue, ekhue, ekhue ẹre na hia khin. Ọ tuẹ ye uwu unu, ne ọ ya wẹ ke baba dela ehọ. Ọ wẹ ke baba dela, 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 dela. Ke baba dela ehọ, ke ye dela ehọ, dọmọ ne uwa dela ehọ sa. Ọnii vbe lọghọ, erriọ na rhiẹnrhiẹn. Erriọ na rhiẹnrhiẹn, iran vbo nian. De ọkpa ma rre, de eva ma rre. Ma i vbe hiẹ hin ne a ya rẹn inu ẹvbo ne ọ ma rre na. Okiekie a rre, ma i do kae iran ne ọ ma rre. Dela ehọ. A ma he miẹn ọmwa ne ọ khodọ rre, ọ ma. A i sẹ ọnii, a na vbe la ọvbehe. Ne ọ i sẹ egbe, Ẹgbẹe Igieduma, Ẹgbẹe Igieduma, iran ni ọ tue Laekhọn, Laekhọn, dẹghẹ ra? Laekhọn, ivbi Igieduma vbo, Ẹgbẹe Igieduma vbo. Ẹo, Delahe ma gha kha, Delahe. Delahe oghan nọ. Delahe oghan nọ. Ẹgbẹe Igieduma, iran na tue Laekhọn. Emwa na tue Laekhọn vbe oko. Emwa na tue Laekhọn vbo. Wa ya fẹ ne ọ ghe mwẹ na, wa tue Laekhọn. A wa rhie egbe lẹre. Ọ gu mwẹ tie iran rre o. Ọga, brother Dosaka Osa, gu mwẹ tie iran rre. Gu mwẹ tie iran rre, Ẹyọsu, gu mwẹ tie iran rre. Ekhọsu. Ọ gu mwẹ tie iran rre o. Iran ọ tue Laekhọn. Laekhọn baba, Laekhọn iye. Ẹdo. Iran na tue Laekhọn vbo. Wa rhie egbe ladian, wa tama ima vbene uwa ya tuẹ hẹ. Wa wẹ Laekhọn baba, vbe a i ya wu ọvan hẹ. Wa wẹ Laekhọn iye, vbe ọ i ya tian ruẹn hẹ. Deghẹ u ma rẹn, wẹ vbe khama ima nẹ wẹ Laekhọn wẹ tuẹ, wẹ ka tama ima nẹ, ne ima tama uwẹ vbene a ya wan uwa van hẹ. Ẹ gie ohan muan, ẹ gie ekhue muan. Laekhọn, Laekhọn, iran vbo? Ẹhẹn. Ọ ma yẹ vbe ọmọ yi, wa u mwẹ ra? Ọ na tue Laekhọn ruẹn ra? Ẹo, ma rẹn. Ya ma miẹn ọmwa ne ọ rẹn o. Osanobua ne gie a biẹ Laekhọn ghe okhiẹ o, isẹ. Ma i vbe rhie ẹre ye otọ ne na tọ ọvbehe. Ẹhẹn. A rhie ẹre ye otọ ne na gha na tọ ọvbehe. Yo. Ẹgbẹe Laekhọn. Ẹgbẹe Delaekhọn. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o, a ghẹ ẹgbẹe ne ọ i sẹ egbe na o. Ẹgbẹe ne ọ i wa rhiẹnrhiẹn sẹ, ẹre na a khian tae. O! Ne ọ i wa rhiẹnrhiẹn sẹ o, ẹre na a khian tae. A ma he sọ. A ma he sọ. Ọ dee. Ọ dee. Wa. Enogie ne erua. Enogie ne erua. Iran ọ tue Laogie erua. Oko. Ẹgbẹe ne ọ tue Laogie erua. Eo, a i rẹn ko. Iran rre evba, wẹ iran rhie egbe ma o. Enogie ne erua. Iwẹ ya fẹ tue Laogie erua. Uko, ukhu ne ọ wa rhiẹnrhiẹn vbe na, emwa ne ọ ghi tuẹ iran hia ghi rro. Wa silo iran ladian. Laogie erua, kọ avba, Laogie erua, kọ iye, Laogie erua. Eo, ko. De te uwẹ te mudia vbe odẹ, u biẹ egbe ne u gie gberra. Ọmwa. Laogie erua, u biẹ egbe ne u gie gberra. Ẹdo, wa do ghe emwi ne ima ya o, ma nẹ Ẹdo. Ukhu na tuẹ na wa ọka vbọ. Laogie erua. Ẹhẹn. Stanley. Okay, mẹ lẹge. Okay. Wẹ, iran na tue Laogie erua. Do iran gie iran ma ma o, wẹ ne iran la rre o. Ẹhẹn, ma oye. Wẹ kikikikiki vba yọ ni kha. La vbe la gie rua vbe oko. A ma miẹn iran o. A ma miẹn iran o. A ma miẹn iran o, a ma miẹn iran oko. Ivbi la gie rua, wa ma rre, wa ma rre o, a tie eni vbe ughe ebo, wa ma rre o, ne uwa do tue la gie rua. E o, wa do tue la gie rua. Ọ la rre o, wa do tue la gie rua. Ivbi erua vbo, ọ la rre o, wa do tue la gie rua. A ma miẹn ne ọ tuọ na o, a ma ghi miẹn ne ọ tọ vbe ogie rua. Ma tọ vbe o, ma te dia khọ wa buan o, ivbi ogie rua. Ivbi ogie, ivbi enogie vbe oko, ivbi enogie vbe oko. Ne ọ rẹn wẹ ne ọ gie uhunmwu gie iran o, a tie iran vbe edian, emwi hia na sẹ ọmwa. Do ru ukhunmwu tuẹ na biẹ ba, na do biẹ ba. Ivbi ogie rua, ivbi enogie ogie rua, ivbi enogie, enogie, enogie ne rua. Wa do khuẹnnẹ ne baba o, wa do khuẹnnẹ ne yeye. Vbe gua tuẹ, na vbe ma ruẹ re, ẹ gie ekhue mu, ekhue vbe mu ọmwa yọ. Wa vbe tuẹ, vbene a ya wa mwẹ ọvan hẹ, ma vbe ma ruẹ re. Ọ vbe rre evba, ne ọ vbene a ya wa ọvan hẹ. Ebe na vbe ghẹ ne Osa khare Osa. Oka vbe fi ima vbọ kẹdẹdẹ a de, u de fọn ọmwa vbọ ẹre na. Ne Osa khare Osa. Ọ do ma ma ẹre o, vbene a ya fian egbe ẹvbo o, la ogie rua. Ma vbe sọ, ma vbe rhie ọna ghe okhiẹ o. Ẹhẹn, eva ne ọ ban. Do gie de rua, la ogie rua. Ne ọ vbe dee o. Ehe, oko ọnọna, wa kẹre egbe o, ọnọna. Enogie ne ugo, he? A te enogie ne rua, a na do te enogie ne ugo. Ya ye ugo ni ye ke orhiọn mwa na khin. Ọni ugo ni ye ke orhiọn. Ẹ nọ, iya ye nọ. Ọ ma gha ọni ọ gha ugo nẹki. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ ma gha ọni ọ gha ugo emọsọn. Ẹhẹn. Oko. Ugo bun. Enogie ne ugo, ivbi ugo vbe oko. Enogie ne ugo, iran ọ tue la ughe, la ughe, wa hia wẹ la ughe o, la ughe, ẹhẹn. Wa deba iran tuẹ, la ughe. Ọ ghe ughe, ughe vbe agbọn, ẹhẹn. Ughe ne ọ rre agbọn, vbene a gha agbọn. Ivbi enogie ne ugo, wa la rre o. Wa do tue la ughe. Ma miẹn ọnii ẹmwẹ vbene ọ la ughe, la ughe. Ho! Ughe ọghe agbọn. La ughe. Ọ bu ughe ne u ya ghe ughe ne ọ dia dee, ne dia dee. Na bu agbọn a dee, ughe, ughe ma do ghe vbe agbọn. A do miẹn afiangbe ne ọ rrọọ. A ghẹ zẹghẹ, a do a miẹn afiangbe ne ọ rrọọ, a do a rẹn eke ne agbọn, eke ne agbọn mu yi. Ẹhẹn. La ughe. Maria Obaseki, iran vbo iran na tue la ughe? Tama mwẹ. Uko mwẹ. Ọdọbosa, wa ma rẹn iran ne tue la ughe. Ne Osa kha Osa, u hẹ mwẹ yọ. Ẹhẹn. Gabriel Liberty, wẹ iran ne tue la ughe a? Wa rẹn a, igodo miẹn igodo, ọ khẹke ne uwẹ wa rẹn hia fẹfẹfẹ, wẹ wa igodo miẹn igodo, ogbẹdẹ ọ yọ. Hie na mwẹ, ogbẹdẹ ọ yọ. ẹhẹn, iye ọmọ rre evba, pata wu yọ. Ẹhẹn. Ovbi ọbẹn wẹ si khin ọbẹn, ọbẹn. Ọkpẹn wẹ gha wẹ do, wa Ẹdo, wa rẹn ya. Ẹhẹn. Ọba tọ kpẹre isẹ, ẹhẹn. Ivbi Enogie ne Ugovbo. Ọ tie iran rre o, ne ima ghẹ si iran rae o. Ne ima ghẹ si iran rae o. Ohan ye ima si iran rae. Ẹhẹn, ọbokhian o, Stanley. Ẹhẹn, ovbi Egie wan wẹ khin. Ovbi Iyasẹ ne Udo. Ko yọ o. Ko yọ o. Ẹhẹn. Ọ wẹ iran ma rre. Ọmọ yi vbe ọ kha. Ẹhẹn, Ugonẹki ẹ wẹ ye, ẹ wẹ, okay, Ugonẹki ọ ghe uwa. Ọ wẹ Lakun wa tuẹ, ẹmwata Lakun ẹ wa tuẹ. Ẹghẹ ma na gberra Lakun, ma ma miẹn wẹ ne uwẹ do ta vberriọ o. Okpẹre ọsuzọlẹ ha nẹ, ma i te Lakun. Ẹhẹn, brother Kingsley Obiasiko gha rre evba dẹrriọ. Ẹhẹn, ọ wẹ Igo ni ye kori ọmwa, iran ma rre ẹre na. Iran ma rre ẹre na, ẹmwata. Iran ma rre ẹre na o, Osaze ọbokhian o, ọbokhian. Do fọmwa vbọ o, ivbi Ugo, ivbi Ugo ne ọ tue Laughe, Laughe, ma ma miẹn iran o, ma ma miẹn iran o, ma i vbe sẹ ọna nẹ o, ọnii enẹ ne a i sẹ a. Ọnii enẹ. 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 A ko ye egbe khian, ẹ na ta fo. Ẹ na khian ta fo. Hẹn. Ma ni ye kori ọmwa, ima rre nian. Ivbi ye kori ọmwa mu egbe o, a sẹ egbe uwa o, a tu ugo nẹ ban o. Ọ vbe de, ye kori ọmwa vbe nọ, a ghẹ re. Enogie ọbẹn. Enogie ọbẹn, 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 ọbẹn. Eke a na miẹn petroleum, a na miẹn ivbi otọ, iye ọbẹn. Ọ ye vbe ẹvbo ebo, erriọ kẹkẹ ne ọ ye. A na miẹn ivbi otọ, ẹfe rre evba. A na wa o, ivbi ọbẹn, tian wa. Ẹfe rre odọ igho. Enogie ọbẹn, iran ọ tuẹ, la ovbi obu, oko mwẹ. La ovbi obu, I ma họn ni dẹ. Wẹ ka họn ni dẹ. Wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ ka họn dẹ, vbe iran eva tuẹ la ovbi obu, ovbi obu. Eh? Ovbi obu ne ọ yan igho. Ovbi obu igho, igho buebu. Igho buebu, enemy ọ buebu. Na khin na. Igho ne ọ buebu, ẹfe ne ọ buebu. La ovbi obu, iran vbe oko. Iran ne ọ tuẹ la ovbi obu. Ivbi Enogie ọghe ọbẹn, Enogie ọbẹn vbe iyeke orhiọnmwọ. Ne ọ tuẹ la ovbi obu, wa vbo? Wa rhie egbe ma o. Wa rhie egbe ma o. Wa rhie egbe ma, la ovbi obu o. Iran ma rre, iran ma rre, ya wa miẹn, vbọ na ye vberriọ hẹ? Iran ma rre ẹre na, iran ma rre ẹre na. Iran ma rre ẹre na, iran ma rre ẹre na. Vbọ na ye vberriọ hẹ? Ehe, Meri Osazẹ, ọ wa vbe tọ vbe here, ọ wẹ isi, isi rre vbe na rre. Ovbi isi wẹ khian, ovbi isi khin. Oya ma, ovbi isi mẹ vbe khin o. Isi rre vbe na rre, isi rre vbe, emwi ne gie ohan gia suẹ vbe do tẹ kan. Ihuan ni ohan gia suẹ vbe do tẹ kan o. Ivbi Enogie ọbẹn ne ọ tuẹ la ovbi obu, wa vbo? Ọ rhie ẹghẹ nian, Mercy ọmọ ọtiọnmwa, iran vbe oko. Udẹ ghi iran ruẹ, iran na tuela ovbi obu. Wẹ ra, gha gie iran ma mwẹ o, du mwẹ iran. Ẹhẹn, du mwẹ iran, tama ima. Ọviasogie, wẹ ra, iran ni tuela ovbi obu. Ọmọ yẹ mwẹ ọmọ yi, u ma rẹn ọna, u te rẹn ọkpa ban o. Emwa na tuela ovbi obu, iran vbe Ẹdo, wa hia fẹ ne ọ rre okun na, wa gu mwẹ gualọ iran ne ọ tuela ovbi obu, ivbi enogie ọbẹn. Eo, ọbẹn ke ne ẹvbi otọ na na mu mẹ. Ẹfe si iran obọ o, ivbi ọbẹn, ivbi ọbẹn. Ẹfe si uwa obọ. Ivbi ọbẹn o, ivbi ọbẹn o, o, ẹfe si iran obọ, ivbi ọbẹn o, ọ ma do ghe ẹfe si iran obọ, ivbi ọbẹn o. La ovbi obu, ovbi obu. I ma rẹn ne iran na ya ta ẹre ovbi obu, iran ma tie ovbi ọbẹn. Enogie ne ọ rrọọ a kha. Enogie ọbẹn, ovbi obu. Ẹhẹn. Iran vbe iran rre a, a giẹgiẹ ghẹ ghe. A giẹgiẹ ghẹ ghe. Ẹhẹn, iran ma, a ma miẹn ọmwa na. A ma miẹn ọmwa na, iran ma rre. Ọmọkaro, ọbokhian. Ko yọ o, Ọmọkaro. Okay, ivbi enogie ọbẹn, ẹ i ma kha. Enogie ọbẹn, ẹ i ma kha na. Wẹ ra, iran ọ tuela ovbi obu. Do iran khama iran ne iran la rre o, ne iran ta rre. Ẹhẹn, Ẹfe Doris, ọbokhian o Doris. Ko yọ, ko yọ. O, iran ne ọ tuela ovbi obu a. La ovbi obu. Ọmọ ọtiọnmwa, u ma he gu ima rre vbọ rre iyobọ ne ima. Emwa na tuela ovbi obu, ẹ i ma gualọ. U ma rẹn iran, iran na tuela ovbi obu. O, ọ ma miẹn ọnrẹn iran. Enogie ọbẹn. Enogie ọbẹn, ewẹ ya ne ọ tuela ovbi obu, iran ma rhie egbe ban o. Ukhu na tuẹ na a ya rẹn ọmwa. Ukhu na tuẹ na a ya rhie ọghọ ne ọmwa. Ukhu na tuẹ na a ya rẹn ọnii na kere. Ukhu na tuẹ na a ya ovbi ẹgbẹ na khin. Ẹhẹn, de ọtẹn khin, odẹ ya ọtẹn. A gha ọtẹn, vbene ima nẹ do ta, a rhie egbe. A gu ọtiọnmwa lovbiẹ. Egbe ẹre ban wẹ gu ovbi ukhu wẹ lovbiẹ na. Ọtẹn wa khin. Egbe ẹre ban wẹ rhie ovbi ukhu wẹ ọmwẹ nẹ. Ọtẹn wa khin. Ẹhẹn, ọ ye vberriọ, u mu egbe ne ọ ya rrie Ẹdo, ne u ya khama baba, ne u ya khama iye. Iran wẹ ne u mu ẹwe rre, mu ẹwe rre na gbẹnẹgbẹ. A da na ya rhie ovbi ọtuẹn. He! Afianma, afianma, a wa fian uwẹ de uwẹ ra, de ra uyi rẹ. Ovbi ọbẹn, ivbi enogie ọbẹn, iran tuela ovbi obu. Avbe asọn ni a na vbe la ọvbehe, a vbe la ọvbehe. Ọna i wa rhiẹnrhiẹn imẹ sẹ. Eo, ọna i wa rhiẹnrhiẹn imẹ sẹ. Kene imẹ ya miẹn ọnọna, ne kpe ne a dee, ne kpe ne igbẹn ebe na. Ne kpe ne igbẹn ebe na. Ẹdẹ ọkpa ma hin. Mẹ wu ebe na, I gbẹn yi. Kene imẹ ya miẹn. Imẹ ya yọn ghẹ. Ebe na ẹdẹ ọkpa ma hin. Uwẹ egbọn yi vbe emwi na kha na. Ukhu na ni a ta na, ọ i wa rhiẹnrhiẹn imẹ sẹ. Kene imẹ ya miẹn, imẹ ko ya do yọn ghẹ. I vbe a tu egbe mwẹ ukhu na. Vbene ọ ghi rhiẹnrhiẹn mwẹ sẹ. Eo, enogie ẹvbo Kabua. Enogie ọghe Ẹvbokabua, ọ tue la ovbi uwa. Eo. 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 Efe ne ọ rre agbọn na ya fẹ, emwa na muẹn yi. La ovbi uwa. Ikpia hia ne ọ rre ẹgbẹe ni, efe ne ọ rre agbọn na ya fẹ, ọ sẹ uwa obọ nẹ. Ne okhuo ne u rhie ye owa, ẹkpagbe vbe owiẹ vbe ẹdẹ a gbe, ọ i diguẹ wẹ wẹ la ovbi uwa. Iye ra mwẹ. Okhuo ne u rhie ye owa, ọ ghe kpaegbe vbe owiẹ, ọ i diguẹ, vbe iguẹ eva ye otọ, ọ wẹ wẹ la ovbi uwa. Ọnii ẹfe ya fẹ ne ọ wa rre ẹdẹrriọ, ọ gha mu ne uwa ọkpa. Ovbi uwa. Ovbi uwa ne ọ ma sẹ ovbi igho. Ovbi uwa ne ọ ma sẹ ovbi ẹfe. Ovbi uwa ne ọ ma sẹ ovbi ogie. Ovbi uwa ne ọ ma sẹ ẹvbo. Ovbi uwa ne u sẹ ẹsẹ, ovbi uwa ne u sẹ ma, ovbi uwa ne ọ hin yan, ne ọ hin yan Osa na ya fe. Eo! Usẹ ghi ma vbe uwa o, usẹ ma vbe uwa. Ee, usẹ ghi ma vbe uwa o. Wa ya, wa ya, wa ya lare. A do ta ẹmwẹ agbọn o, hẹn. Ne ima ya gha ye egbere o, he. Usẹ ghi ma vbe uwa o, he. Ọnọna na rẹn na ka ta gelegele. Ma gha ye ẹre na khin o, he. Ma na do sa mu agbọn na o, he. Usẹ ghi ma vbe uwa o, he. Ee, ee, ee. Usẹ ghi ma vbe uwa o, ee. Ẹdo, ee, ee, o, ee. Ẹhẹn. Usẹ ghi ma vbe uwa o, ee. Enogie Ẹvbokabua, a tuẹ la ovbi uwa. Ivbi Enogie Ẹvbokabua hia fẹfẹfẹ, wa a tuẹ la ovbi uwa. He, okhuo na, okhuo ne ọ mwẹ ọdọ vbe ẹgbẹe na, ọghe Enogie Ẹvbokabua, Osanobua wa fiangbe uwẹ. A wẹ ọnii wẹ wa tuẹ vbe ẹdẹ a gbe, ọnii wa kpọ ọkpa wa nọ wẹ tuẹ vbe ẹdẹ a gbe. Ira, ẹdẹ a gbe, u sẹtin kpaegbe, ọdafẹn wẹ la ovbi uwa. Hii, kene ọdafẹn na yan uwa, evba ni na su uwẹ egbe, ke uwẹ ke emọ ne uwa biẹ. Ọ hia wẹ isẹ, isẹ. Ivbi Ẹvbokabua ya fẹ nọ, ivbi Enogie. Eke wa ni gha ye wa, wa tuẹ la ovbi uwa, avbe ẹdẹ a gbe wa la ovbi uwa. He ra mwẹ. Ke emwi na dee, ẹfe wa sẹ uwa obọ. Wa yan uwa. Ii, wa kue, wa kue, wa kue ẹmwẹ ne imẹ ta na. Osa ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, vbe ima tie ẹre, Osa ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Osa ne ọ bu uwa. Osa ne ọ bu uwa, ọ Osa ne ọ bu uwa ne ima ta ni. Osa ne ọ bu uwa, ọ Osa ne ọ yan ẹfe ọghe agbọn kevbe ẹrinmwi. Uwa, ọ sẹ ẹfe. Uwa, ọ sẹ igho. Uwa, ọ sẹ ose. Uwa, ọ sẹ egie. Uwa, ọ sẹ utọmwẹ. Uwa, ọnii wa emwi ya fẹ ne ọ i rre agbọn. Ne a i ya ma, ne a i ya tọn mu, ne a i ya ghọghọ, ne a i lo. Uwa, ẹ i igho ọkpa, igho ẹre ne kherhe ne ọ rrọọ. Ke egbe na mwẹ ke ẹfe, ke ala odaro ke utọmwẹ, Ke ekhọe ne ọ maa, ke ufumwẹ, ke oghọghọ, ke ifuẹko. Emwi ne ọ i ba vbe agbọn hia fẹfẹfẹ, uwa hia. Ọmwa na i tuẹ la vbe uwa, iye Osanobua ne evba, u yo wu Osanobua. Osanobua wẹ, ọ vbe ma sẹ na vbe miẹn, a vbe miẹn ọmwa na tuẹ vbe uwa. Ọ khẹke ne wa ya diguẹ tuẹ enogie vbe okapa, u tuẹ la vbe uwa. Ne ọ sẹ ẹfurre kuọ wẹ o, ne ọ rhie igho kuọ wẹ o, ne ọ ye ẹwaẹn kuọ wẹ o, ne ọ na erhunmwu nuẹn, ne uwa lele owẹ khian, ekhe ne u rhirhi la. Ivbi enogie okapa, iniobọ ne uwa o, emwa wa khin. Osanobua ọ wa ma agbọn ne uwa, a te biẹ uwa. Iye. Wa da mwẹ wẹ, mẹ miẹn ọmwa tuẹ la vbe uwa. Ọ wa ye mwẹ ne I ya tuẹ, ne I ya miẹn enogie ọghe ẹvbo okabua, ne I tuẹ la vbe uwa. La vbe uwa. Ikpia ya fẹẹrẹ ne ọ i ke ẹgbẹ na rre, ẹgbẹ ọghe enogie ẹvbo okabua. Wa ma vbe ukhunmwu uwa, wa ma vbe uwa o. Ẹre na otuẹ na okhuo na, ẹre na tuẹ vbe umudia. Ọna ẹre na tuẹ vbe imudia. Ọtẹn ẹre na ye unu nọkpa tuẹ. Uwa khama okhuo ne ọ ru obuẹ ne ọ wẹ ne ọ do diguẹ, iguẹ vbe ọ gha rre otọ. Eke wẹ ota yi wẹ ne ọ do viọ obọ eva ya gba ruẹ yi. Uwẹ ne ọ ta, ọ wa ta ẹse. Ne ọ viọ aro eva ye ọre unu dẹghe. La ovbi uwa. Ovbi uwa ne ọ ma sẹ ovbi igho. Ivbi Ẹdo ni khuo, iran na mu otu ọkpa gbọ vbe ẹvbo ima na tie Chicago ne ima ye vbe ẹvbo ebo. Ẹvbo Chicago ni otu ivbi Ẹdo ni khuo na mu gbọ vbọ, a tie otu uwa. Otu uwa. Iran na vbe ye imẹ ru erha ọghe iko ni. Ọkpẹre o, na ọgbọda ekpisi yan gie, iran ya mwẹ ru erha ọghe iko ni, imẹ ghi ghọghọ ghẹ erha ọghe iko ivbi uwa, imẹ khin. Eke ne uwa na si iran ni hia obọ na vbe si mẹ obọ. Osa ọvbọ na ne imẹ. Ivbi uwa ne ọ ma sẹ ivbi igho, ẹ gha dẹghe iran, I wa tian iran. Ivbi uwa ne ọ ma sẹ ivbi igho, ivbi uwa ne ọ ma sẹ ivbi ẹfe. Iran na vbe tuẹ la ivbi eze rriọ vbe nọ, iran na vbe zẹ uwa. Ivbi eze ne ọ zẹ uwa, ivbi ne ọ yan igho, ivbi ọmẹfe. Eo! La ovbi uwa, wa hia wẹ la ovbi uwa, ẹhẹn, ne ma họn vbene ọ rhiẹnrhiẹn. Iye, la ovbi uwa o. Iye a i rre evbare, Oshodi, iye ọbokhian o, ebọn dee o, Oshodi. Ivbi uwa, iran ni tu ivbi uwa, la ovbi uwa. Oshodi. Iran na tu la ovbi uwa, a. Ivbi ẹvbo kabua nọ. Ko yọ o, ọbokhian ovbi emẹ. Iboda vbe rre evba o. Bright Canada Ọvborobosa, Uyi Muẹdo. He, ọbokhian o. Ema ne ọ ta vbe edian, ọ ma do ghẹ ta ima nọ. Ọ ghẹ la ovbi uwa nọ. Avbe ikhuo ne ma he rẹn ọdọ ni rre emwa. Avbe ivbi Aleke, ivbi Ẹdo, wa lare, wa lare, ne ima wa emwi ọkpa. Ima wa emwi ọkpa. Wa vbo, ivbi Aleke ọghe ima ne ọ ma he rẹn ọdọ, iran vbo. Ẹhẹn, wa diọn obọ da do khu ne iran dẹ uwa. Ne ọ ma he rẹn ọdọ. Eni ima wa ta na ghẹ okhuo na tuẹ, okhuo na tuẹ na, uwa ya aro ba, fẹko uwa ya aro ba. Ohan, ẹhẹn, ọ ya ba ne uwa ye wẹ vbọ, u ya gualọ okpia ne uwa ya rọnmwẹ vbọ o. U ya gualọ okpia ne uwa ya rọnmwẹ vbọ. Rhunmwuda ẹdẹ a gbe wẹ na miẹn okpia ni, vbene ọ ya yọ wẹ ni, u na miẹn okpia ni diguẹ tuẹ. Ẹfe sẹ uwẹ obọ. Ii. Ma nẹ do, ẹfe ne ima bọ, ima ma ye ẹre o. Emwa ne ọ tuẹ good morning, emwi ọ wu iran. Ẹdẹ a gbe, emwa sẹ wẹ good morning. Emwa ne ọ tuẹ good morning ne ẹmwẹ okhuo ne iran tuẹ. Emwi ne ọ kọnkọn ẹre ọ wu iran. Emwi ne ọ kọnkọn ẹre iran ma rẹn. Ọ do ye ọmwa ne ọ rre agbọn, ma rẹn eke ne ọ rrie, ma rẹn eke ọ ke dee. Oko! Oko mwẹ! Wa ni ivbi aleke ya fẹ ne ọ ma rẹn ẹmwẹ ọdọ. Wa ye ekhọe gualọ ukhu ne ọ rhiẹnrhiẹn ne uwa na ya rẹn ẹmwẹ ọdọ o. Do họn? Ẹhẹn. Ukhu ne ọ rhiẹnrhiẹn, vbene la ovbi uwa ye, iye ra mwẹ. A gha fi gualọ na, a ma dobọ mu wẹ. U na fi gualọ ọmọ ne ọ ke egbe ne ogie ovbi ẹvbo kabare, ne uwẹ khian tuẹ la ovbi uwa vbe ẹdẹ a gbe. Iya, emwi esi u gualọ. Gelegele wẹ na sẹtin lu ikpaegbe, u miẹn ọgua ruẹ ne ọ ro egbe ne ogie ẹvbo kabare, u na viọ iguẹ eva ye otọ, u na wẹ la ovbi uwa. Oh, oh. Okhuo ne ọ sẹtin tu uwẹ ni vbe ẹdẹ a gbe, a wẹ ọ ma he le ma ne uwẹ re. La ovbi uwa ne ọ tie ruẹ ni, ọ sẹ ne uwa na mu okhuo ni dede, ye obọ ra egbe hia. Wa ye obọ ra egbe ẹdẹgbegbe, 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 ke ẹdẹ ikpẹdẹ iwe na kpa, wa miẹn vbene egbe khian do gha mose, ọ ye vbo vbo. Wẹ mu ẹdede, ọ na wẹ la ovbi uwa, ọ na wẹ na mu ẹdede, wẹ rẹn vbene egbe ruẹ ya ru yọngọn yọngọn yọngọn. Vbene egbe ruẹ ya ru yọngọn yọngọn yọngọn. Vbene egbe ruẹ ya ru riri, iya. Emwi ya mwa ba ẹre, oko. Eo. Okhuo ne ọ sẹtin kpaegbe vbe ẹdẹ a gbe na tu wẹ la ovbi uwa, ọ sẹ na ye emwi na. Ọ gha mọ wẹ, e ye ẹko viọ ighe eso mwẹ obọ. Erriọ nọ, ọ wa diguẹ sẹ otọ na wẹ la ovbi uwa, ọ wa mu mwẹ dede la ovbi uwa. Ọ wa yọ ni tikha wẹ ẹfe, ovbi ẹfe. Iye ovbi uwa ne ọ ya ne ọ ma sẹ ovbi igho. U rhie emwi eso, u rhie tọmtọma yọ ighe eso, u ya nẹ. Iran vbe avbe dollar ni vbe ma dẹghe, ma miẹn emwa na, u rhie tọmba yọ unu. Oh! Kevbe akpa, wa miẹn vbene ẹko okhuo ni khian rhiẹnrhiẹn. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ wa vbe rẹn wẹ emwi esi ẹ ru. Ire ẹvbo nọ nọ wa hia o, da do ukhu ni, da do ghẹ tuẹ, da do ghẹ tuẹ, da do ghẹ tuẹ. Ukhu na tuẹ na, emwi ne a ya kie odu uwa ne ọdafẹn ẹre nọ, ne a ya rhie orhiẹnrhiẹn ne ọdafẹn ẹre nọ. Ẹhẹn, ne a ya rhie egbe ọmwa ye yọnyọnyọ ne ọdafẹn ẹre nọ. U na wa tu ukhu na to, u na tuẹ ẹse. U na gele wa, u gele wa, u gele wa diguẹ eva ye otọ gha tuẹ ọdafẹn. Ye ma he kpaegbe vbe uko. Irẹn ye, ọ ye obọ khian o, ne ọ ya kpaegbe. Wẹ wa bu ẹre a dee, wẹ wa bu ẹre a dee, u wa diguẹ eva ye otọ. Oh. Oh. Ukhu ne uwa tuẹ, ukhu ne ọdafẹn tuẹ, uwa rhan unu, uwa ta, u gie ẹre họn. De ogie esan wa tuẹ wẹ, ne ọ yan mwẹ la ogie esan o. La mogun. Eo! La ovbi eze. Uwẹ i tie ọdafẹn wẹ, uwẹ i tie ovbi eze. Uwẹ i tie ọdafẹn wẹ ovbi umogun. Uwẹ i tie ọdafẹn wẹ ovbi okun. Uwẹ i tie ọdafẹn wẹ Ẹdelahẹ, rẹn tobọ ẹre wa Ẹdelahẹ. Ẹko ọdafẹn ni, ọ ye kẹn. Uwẹ i la ovbi ugha, oko mwẹ. La ọ ye ru, ọ ye ru, ọ ye ru. U ta ẹse o, ne ọdafẹn họn. Wa miẹn obọ eva ya gba ruẹ ginegbe. Ẹghẹ ni wẹ ye vbe ọmọmọ, wẹ ne okhuo, u ye vbe ọmọmọ, obi eva biẹ eha biẹ nẹnẹ o. Wẹ i dọgbe mu uhunmwu, u dọgbe mu uhunmwu yan ẹko, ra de izabọ nọ, u dọgbe mu yan ẹko, ra de ikua wẹ nọ, u dọgbe mu yan ẹn, u dọgbe wa mu yan ye ọmọmọ. U gie ọdafẹn ye obọ wo ruẹ egbe, u gie ọdafẹn ye obọ wo ruẹ uhunmwu. Eto ni ne uwẹ mẹ ni, u gie ọdafẹn ye obọ da yi ne ọ ru ẹghẹ. Eo, ewẹn ni, ewẹn vbe eva wẹ ni ne gọdọgọdọ ni, u piọn ẹn, u piọn ẹn mu ẹdẹ ẹkun nọ, u piọn ẹn mu ẹkun. Iya, Ubiẹ mu ẹkun, ọ tọn gha tọn mu irẹn rrie, ọ gha tọn mu irẹn rrie, iwinna ni do gha tọn mu irẹn rrie. Ọ ye obọ da wẹ yọ, ye obọ. Ifuẹn eha ni ne uwa ya degbe yi ni, Osanobua rhie ẹfe ke odukhunmwu gie uwa nẹ. Emwi kemwi rrọọ ne ọ sẹtin degbe uwa dẹdẹ nẹ dẹdẹ, uza nian ma wu, akhuẹrriọ vbe nọ. A gha ru ena, orọnmwẹ gha rhiẹnrhiẹn. A gha ru ena, orọnmwẹ kakabọ vuọn. Ikhuo ne ọ gua ru ena, ọnii ikhuo ne ọ gua guọguọ ọdọ, ne ọ dọghọghọ yi, wẹ irẹn ọ yan rẹn, ke uwẹ ke egbe ruẹ ne ekpẹghẹ ni ya fẹ ọghe ọdafẹn na khin. A? Iya. Wẹ ma họn, iya, ẹ gie emwi ne ọ bun do gha ru ọmwa o. Emwi ne ọ bun gie do gha ru ọmwa. Ke uwẹ ke egbe ruẹ ya fẹ ni ya ọghe ọdafẹn na. Ẹghẹ ima na rhie ibiẹka iran ya si huan. Ẹdo ya si huan, avbe iye ima ya si huan. I gha zẹ khian ba ne ukpọn rhuan, ọdọ mwẹ ọkpa yan ẹre na hia, egho ye, egho ye o, u ma rinmwian ni. Ọ wẹ a zẹ khian, I ba ne ukpọn, I vbe dọgbe rhuan, I wẹ, ọdọ mwẹ ọkpa yan ẹre na hia. Ena hia na kha ni, ewẹn gọdọgọdọ ne ọ rre, ne ọ rre udu, ẹko ni na ya biẹ ọkhae ni. Etu eni kpẹsi ne ọ bi kọnkọnkọnkọn ni. Ekua vbe okhuo ne ọ ye mọmọ ni, ne okpia dẹghe, egbe etọn mu, ekia tọn mu. Eni ya fẹ, ya vbe yi ma ya kha wẹ, I gha zẹ khian ba ne ukpọn rhuan, ọ dọlọ ukpọn rhuan, ọdọ mwẹ ọkpa yan ẹre na hia, egho ye, egho ye o. Wẹ ma he rinmwian dẹ. Egho ye, egho ye o. Egho ye, egho ye o. I gha zẹdia dọlọ ukpọn rhuan, ọdọ mwẹ ọkpa yan ẹre na hia, egho ye, egho ye o. Emwi ne a ya guọguọ ọdọ ne agbọn na rhiẹnrhiẹn ọmwa. Emwi ne a ya guọguọ ọdọ ne agbọn na ma ọmwa. Emwi ne a ya guọguọ ọdọ ne a na mwẹ orhiẹnrhiẹn vbe uwu orọnmwẹ. Ehia fẹ ọ rre agbọn na, ọ viọ ne uwa nẹ. De u ma i gua lu ẹre, wẹ ọrẹn on your own. Ghe nian na ta sin, na ta na uki ukpa dee, okhuo na tuẹ na, ẹ i wa nọ. Ẹ i wa nọ. Uwẹ kpolo vbe owa, u rhie uwẹ kpolo, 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 ọdafẹn wa ladian vbe ugha, uwẹ ni, uwa rhie otọ zẹ, u khian bu ẹre gha dee, iwẹ vbe eva ni wa rre otọ. La gie Esan ne ọ yan mwẹ, la gie Esan baba, la gie Esan ọdọ mwẹ. Ọ ye obọ ya, obọ eva da wẹ yi. Khọna. Rhunmwuda ẹ i re otuẹ ne uwẹ mu ko ọghe baba, ọ wẹ rre, ẹ i re wẹ i tuẹ ni, ọ ghi rẹn wẹ i tuẹ ni. Irẹn yọ ni wa kha dẹnẹdẹrẹ wẹ ovbi ogie Esan ẹ wẹ wa khin. Ovbi ogie Ugo ẹ wẹ wa khin. La oghe. Iya. La egite. Ihi. La okun. Okun mwẹ. La ugha. A i vbe rre evbare, la ọyeru. La otọ sẹ. Okun mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a i vbe rre evbare. La otọ sẹ, atọ nana. Ẹhẹn. Wẹ la loke. Hi okun mwẹ. Iya. Nọyaẹnmwẹ la loke o. Ẹhẹn. Ko. La ovbi eze. Ẹhẹn. Ii. A i vbe rre evbare. A i vbe rre evbare. Ne uwa vbe tuẹ vbo, ani khin vba. Ani khin vba. La ovbi eze, ẹhẹn, ma vbe tọ ni nẹ. La otọ sẹ, ma vbe tọ ni nẹ. Ẹhẹn. Oko. Ne ọ rhirhi gha khin, la rhirhi gha khin. Do aba, ẹhẹn, ẹhẹn. Uwẹ la amwẹ ẹbọ. U tie amwẹ ẹbọ. Eo, ko yọ amwẹ ẹbọ mwẹ. Ẹhẹn. Ovbi eze, ma tọ ni nẹ sin. La yeru, oyeru a nọ, ẹ la yeru. A na hin. U ma rre dẹrriọ, la oyeru, a ta ẹre o, ẹ la yeru. La oyeru, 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 ọ nọ la oyeru, oyeru. Oyi eri u, la oyeru, ẹhẹn. Ẹhẹn, Lamogun, ma, ẹhẹn, Labo, ma mwẹ te yọ ni rre. Uwẹ i la ọbo. Ẹhẹn. Ọbo na, emwi na unu dẹ. Ẹhẹn, ovbi eze, ovbi eze ne ọ zẹ uwa, ovbi eze, ovbi eze ne ọ zẹ uwa. Ẹhẹn, wa tuẹ Lamogun, Lamogun, ovbi ọba vbiẹ ne ogie ovbi ẹguae. Emwi ne a yan agbọn, Osanobua viọ ehia ne ima nẹ, ma gha viọ kua, ma ghi rẹn o. Enogie ọbẹn, iran tuẹ la ovbi obu. Enogie ẹvbokabua, iran ọ tuẹ la ovbi owa. Ọ ma miẹn iran, wa gia vbe tọ vbe, wa gia vbe tọ vbe ho. A ta fua dọkpa. Yo, ọkpẹ ne ima i ke ta, ọko khian nian. Ọko khian nian, ghẹ o. Ivbi ekoriọn, wa lẹ, wa ghẹ lẹ yeye. Ghẹ. Enogie ugboko, ẹvbo ọmọde. Ẹhẹn. Enogie ugboko, ẹvbo ọmọde. Iran ọ tuẹ Lamogun, ovbi ọba. Lamogun iran tuẹ ovbi enogie, ivbi ẹguae. Enogie ugboko, ẹvbo ọmọde. Iran ọ tuẹ Lamogun. Ọkpẹ ne ima i ke miẹn Lamogun kẹdẹrriọ a dee. Iran rre evba. Ẹhẹn, a rẹn vbene a ya wan avan hẹ. Ivbi ẹguae, ọ wẹ Lamogun wẹ, ke ọ vbe mwẹ, ẹhẹn, Amiuwu, Johan, Johan rre emwa, Johan Amiuwu, ko yọ, ẹhẹn, wa ọ tuẹ Lamogun, ẹhẹn, ọ tuẹ Lamogun nian, wa i ta hẹ, ọ wẹ ovbi Omogun, ovbi ogie, ovbi ẹguae, ovbi ne ọ yan ima, ovbi ne ọ tie ọmwa ne ọ wẹ na khian sẹ evba, ovbi ne ọ yan utete ne ọ wu sẹ ọmwa, ovbi ọbẹdo hia, eo, a i wan wa van. Ẹ, ọ siẹ ne uwẹ na wa viọ eviẹ ye urhu na. Ii, Johan, eba mẹ do rẹn ne u na viọ eviẹ ye urhu. Ko yọ, ko yọ o. I ma rẹn kẹrẹrẹ a dee, eba do rẹn. Ko yọ ovbi ogie. Ẹhẹn. O, ivbi enogie, ọ wẹ ugboko. Ẹvbo ọmọde. Lamogun iran vbe tuẹ o. Ẹhẹn, ma ka rẹn ọnii nẹ, ma i te ma i gualọ ọmwa ne ọ do ma ma vbene a ya wan wa van hẹ, rhunmwuda ma rẹn nẹ. Ẹhẹn, a rhie ọvbehe nian, ọvbehe sẹ egbe. Ọvbehe do o. Hẹ, ọ khẹke nẹ, ne a miẹn ivbi ẹvbo na nian ladian, a ma miẹn ẹre ma. Wa mu egbe o, gọe o, wa. Enogie Ugha, gọe. Enogie Ugha, Ugha, wa rrie Auchi, odehọ, ẹhẹn, wa miẹn Ugha. Iran gbẹn somebody vbe Ugha. Iran vbe oko. Ivbi enogie Ugha, iran tuẹ la Ugha. Oko, la Ugha. Ẹni, ẹdẹ lọghọ yeye. Erriọ wa vbe ya sẹnsẹ. La Ugha. Oko, la Ugha. Ẹhẹn. Ivbi enogie Ugha vbo, iran ne ọ tuẹ la Ugha. La Ugha, la Ugha o. La Ugha, iran rre evba, iran ma vbe rre a. Iran ma enogie Ugha, la Ugha. Ko? Ivbi enogie Ugha ọ tuẹ la Ugha. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Emwa eso iran do rhie egbe ladian ẹre na. Ọ rre evba ghe Faithful Joseph. Wa ọ tuẹ la Mehi. Ko yọ o, u ghi ghi rre, ma i kẹkẹ wẹ. Ẹdẹ na gualọ uwa, gualọ uwa, gualọ uwa, ma miẹn uwa, ẹdẹ tuẹ la Mehi. Iye, ọbokhian, u ghi rre ma, u ghi kpọnmwẹ Osanobua. Ọbokhian o, la Mehi, ivbi la Mehi. Ehe, Siro Asamota, Ogie Esan wa tuẹ. Ogie Esan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa. Ẹfe Doris, ẹ wa vbe tuẹ. Ọtẹn mwẹ wa hia khin o. Ọ si ẹwa na mose sẹ vberriọ. Ẹhẹn. Ivbi Haidi, Jeremy Haidi, wa ọ tuẹ la ni, na i ke gualọ uwa eban rre. Jeremy la Haidi. Wa nọ tue la ni, iye la ni ko yọ o, ọ gia dẹgha vbọ re. Iye ẹmwata, wa nọ tue la ni, la ni o. Ne ivbi ẹgbẹe nọ tue la ni, a gualọ ototọ ẹban. Ya gualọ ototọ ẹban. Ẹhẹn. Eo, Doris Ikoyọ, ovbi Ogiesan, ovbi Ẹkpẹn, ke ovbi iye mwẹ, ovbi erha mwẹ, ovbi erha mwẹ. Ovbi erha mwẹ ọ khian, erha mwẹ ovbi Uzẹbu, ovbi Uzẹbu. Iye mwẹ na gha ovbi Ogie, ovbi Enogie, iran ọ tue la Omogun. Ẹhẹn. Elian di Tomanek. Elian Tomanek. Ẹhẹn, wa tue la ye ru. Ẹhẹn, la ye ru, ọ ye ru, ọ ye ru. Aro nọ, aro U, la ye ru. La ye hu, H. Aro agbọn ẹre, la ye ru. Ọ ye ru, ọ ye ru, ọ ye ru. Ọ ru yan egbe emwi ne ọ ma. Emwi ne ọ ma, ọ ru yan egbe, ru yan egbe. Emwi ne ọ i ma ya fẹ, ọ ye ru, ọ ye ru, ẹre nọ. Do huan. Ẹhẹn. Emwi ne ọ i ma ya fẹ, ọ re ugbo nọ ru na gbe o, ọ re ẹki na gbe na do nọ ru, ẹhẹn. Ọ wa na bọ nọ ru, ọ ye ru, ọ ye ru. Do huan. Ẹhẹn, ọ re isi na yo nọ ru, ọ ye ru, ọ ye ru. Igho na khuan nọ ru, ọ ye ru, ọ ye ru. Ma miẹn, ọ vbe guọgua viẹn o, ọ vbe guọgua viẹn, ọ ye ru, ọ ye ru nọ. Ọ vbe guọgua na sọ o, ọ vbe guọgua sọ nẹ. Uwẹ ọ ye ru, ọ ye, ovbi ọ ye ru, u vbe dee, u vbe rre, u ma vbe ru nodẹ. Wẹ ma vbe ru mwẹ na, mẹ ru, mẹ ru uwẹ vbe ru na sọn. U tama ọdafẹn wẹ, wẹ, mẹ ru uwẹ vbe ru na sọn. Ye vbe nọ wẹ wẹ, ọ ghe na sọn a ye ye na. Mẹ ru uwẹ vbe ru nodẹ, iya. Na ru nodẹ, uwẹ na. Iya, ne ọ rhie ma nodẹ, ẹkẹ vbe ẹ ye na. Uwẹ ọ ye, ẹhẹn. Uwẹ sẹ mọdọ fua ghe nodẹ ni khin. Ẹdo! Ẹdo, wa vbe wa rre evba, wa vbe gu mwẹ gie yọ na. Uwẹ ne ọ sikẹ rre. Na vbe guọguọ ghẹ na. De avan ye, u rhirhi okhui, u giẹgiẹ fian fian fua. Ẹgiẹgiẹ guọguọ. U khama ayọ na do yọ o, ọna ọ gha sọn nẹ. Ayọ na do yọ. Ayọ na do yọ kẹkan. A rre evbare. A rre evbare. Egha rre evbare, oghe nọ. Oghe nọ. Ẹdẹmudia. Vbene I ta na, erriọ nọ. Ẹhẹn. Iya. Uwẹ erriọ wa nọ, baba. Ẹhẹn. Iya. Oko. Avbe iyobọ gu ẹko ne ọ vuọn ọmwa. Ẹ o, Idahosa. Rọbọ Idahosa. Ma gu ẹmwẹ ne I ta na. Uwẹ erriọ wa nọ, baba, u ta ẹse. Iya. Irẹn vbe nọ, James Owọmwa, James Owọmwa, ee, ko yọ o. A miẹn wẹ wa mu egbe vbe ọkha mwẹ. Ẹhẹn, emwi ne imẹ ta na, ẹ erriọ nọ. Ẹhẹn, ne avbe etima ni khuo, avbe ọvbokhan ima ni khuo ne iran da ehọ, uhunmwu nian, ne a da ehọ, ne a ma iran emwi. Jeremy, u hẹn mwẹ ta. Ẹhẹn. Ẹhẹn, vbe ugiẹgiẹ vbe ọghe ogiavan. Avbe ẹghẹ nẹdẹ na zẹ owanvan, a i zẹ owan ọ gha van, ẹghẹ nẹdẹ ni, ivbiorre na owanvan ya, owanvan, owan ọ gha van ya, ya. Ibiba vbe ẹvbo ebo, avbe owan iran vbe rẹn na wẹ, avbe ezian vbe avan, iran i vbe sẹ ọmwa vbe avan, ẹ o. A ti mu ẹghẹ hia ya mudia khẹ Ogiasọn. Iya. Ogiasọn ẹvbo ni khian, avbe vbọ ni. Ogiasọn avbe ni, avbe vbọ gha sọ. Avan na, avbe vbọ gha fan. Festus. Dickney Festus, wẹ mwẹ ta. Ẹhẹn, u ta Mrs. Averiọ, wẹ rhie khare. Duhan. Wa ni khuo, wa vbe a cooperate vbene ebo ta. Wa gu ẹn zẹ ebo ku uwa. Wa ni khuo, na zẹ ebo, zẹ ebo ma wa bọbọ na. Wa vbe a cooperate. Wa vbe a cooperate o. Orhiẹnrhiẹn ne ọ rre agbọn Osanobua mu ne ọmwa. Wa, emwa eso vbe a degbe odẹ. Bọzẹ. Iya. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. That's na play. Vbene I ya te, that's na play. Orhiọn Osanobua mu nọ. Wa ho nọ, ne u guọguọdọ, ogiavọn ogiogho, u tọ ọdafẹn wẹ, lamekọn. Ọ ke do ogiavọn ẹre nọ. Baba mẹ, ọ ya sọn, ẹ ghi owiẹ, rhunmwuda ogie nẹ tu nẹ, ne I ya ko re deni. Ọ wa ladian imoto wa ebo ebo wẹ, ọ bokhian nọ, ọ bokhian nọ, ọ bokhian wẹ, lamekọn ọdọ mwẹ, eo, lakun ọdọ mwẹ, eo, lagiesa ọdọ mwẹ, eo, lavieze ne ọ yan mwẹ, eo, laogha ne ọ yan mwẹ, eo. Ọghe ẹvbokabua wa si ta ma, uwẹ la ovbi uwa ne ọ yan mwẹ, eo, la ovbi uwa. Eo! Ọ wẹ he ọvbokhan mwẹ, ọ mu ẹn ginẹ egbe. Emwi orhiẹnrhiẹn ọ gha rria na, wa mu ẹn kha rria vbe o, ivbi Ẹdo. Uhunmwu ta, wẹ werriegbe ta. Emwi orhiẹnrhiẹn ne Osanobua ya wu ima ọ gha rria na, wa mu ẹn kha rria vbe o. Emwi ya mu kha rria vbe. Iya. Okọmwa. Osanobua ye okhuo wuẹ, ọ ye lẹkulẹku, ikebe ye lẹkulẹku, ugba ọ ye mu ni mu oso ye siọn, u ghi ivbi Ẹdo hia fẹ ne wa rre emwa na nian. A du iran ghe. Ọkpa vbe rrọọ na do ghe, vbene iran mu sẹ, ivbi Ẹdo hia wa mu sẹ. Kene rre owa, kene rre ẹvbo ebo. Ekene iran na mudia, ovbi ọmwa, ọhọn gie ọmwa vbe mudia vbe ọba. Ugba oni mose. Ese nọ nọ nọ. Eto ya ye iwọ vbe odieke oko. Ewẹn ya ye gọdọ, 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 gọdọ. Osanobua yọ ni wọ mwa. Wẹ ghẹ isẹ vbe eso ni ẹgbunu yọ. Udo ghi khu, a kene wẹn ye, a kene kebe ye. Wẹ gha so wa na miẹn ivbi Ẹdo, wa rẹn Osanobua wa mu obọ yi ima ni ivbi Ẹdo. Ọ wa mu obọ yi ima ni ivbi Ẹdo. Ẹghẹ ima na rre ọvbokhan, ima na do rẹn emwi na vbe yi ima gha ru, mẹ ma te rẹn ẹghẹ ni ru na ya kha. Emwi ọkpa rrọọ na tie akpolo. Akpolo ni, emọ ikhuo ne ọ wa da wan dee, a do a viọ ẹre iran kun. Eva eha, egbẹn eso nẹ, a viọ ẹre iran kun. Iran wan nẹ, a ye vbe viọ ye ẹko, a wan nẹ, a do viọ ba ẹkun, ke iran ke ikebe ya do, ọ do ye ghe te. Ọ gha khian, ikebe ni ya ru eghe, wiẹn ẹgẹn, wiẹn ẹgẹn, wiẹn ẹgẹn, wiẹn ẹgẹn, wiẹn ẹgẹn, akpolo ebo. U do rẹn emwi na ye ose kha. U do rẹn emwi na ye ose kha. Okhuo ẹre tota, kebe ni do biẹghe edian, biẹghe edian. Emwi ne Osanobua ya wọ ọmwa ẹre ni khin. Wa ghẹ rhie uyi ne ọ rrọọ ne ẹvbo ọvbehe, emwi ọvbehe, ẹ i su a, ọmwa na gba. Ẹ o, u rhie uyi ne ọ rrọọ emwi ni ne Osanobua mu dazi. Efe ne Osanobua ya wọ ọmwa ẹre ni khin. A rre nẹ, a ye unu kpa mẹ sikan ku esọsi, a ye unu kpa mẹ sikan ku avbohẹn. Vberriọ Osanobua ọ ye efe ni ya wu ima. Osanobua ye uma mwẹ ni ya wu ima. Ne a ya kpọnmwẹ Osanobua yọ. Iya. Ugba ruẹ ye siọmọ, egbe ruẹ ye ọmọ, ọmọ ye ọviẹ, ikebe ruẹ, ẹgbẹ ruẹ ya ye wana wana, gbedan wu ghe egbe. Iya. Ikebe ya ye lẹku lẹku, owẹ ya ye miagha miagha, obọ ya ye ru mọmọ. Wẹ kpọnmwẹ Osanobua yọ ni. Iya. Aro ne ọ gu wẹ ẹghẹ ọha. Ye ọ ma gie uwẹ rẹn, ọdafẹn uwẹ ne ọ rhie uwẹ ye owa, irẹn mina sẹ ẹre vbe ọ dẹghe wẹ. Wẹ ikpa ru rhie ẹki, ọ mu egbe ẹki, ọ mu egbe ẹki, u khian kpa rhie ẹki. Uwẹ khama ọdafẹn uwẹ bu ẹre gha dee wẹ, la gbobọ ye ẹmwẹ kun ikekpa. Eo! Iye ọdafẹn mwẹ ne uwa la gbobọ ye ẹmwẹ kun. Ọ gele gbobọ ye uwẹ kun, ọ wẹ ghẹ, wẹ ghẹ, wẹ ghẹ, wẹ ghẹ, u ke kpa, u ke la imoto a fi khian. Wẹ la imoto na mu ladian nẹ, ọdafẹn uwẹ, ọ vbe do a yọn ghe, ọ vbe do a yọn ghe wẹ, ọ vbe do a yọn ghe wẹ, wẹ, wẹ o, ẹyẹn a yọn ghe wẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ruẹn wa di irẹn ni o. Ẹhẹn, obọ ne irẹn ya ru ghe ikebe ni ban, ọ na gbobọ ye ẹkun, ọ ye wiẹn rherere, ọ ye wiẹn rherere, wẹngẹ, wẹngẹ, wẹngẹ. Ivbi Ẹdo, wa ghẹ vbe ni ta. Erriọ nọ, iran gha ghe odẹ ẹghẹ ne ọ ya rre, ọ gha ghe odẹ ẹghẹ ne ọ ya rre, ẹghẹ ne ọ ya rre ne ọ vbe do gbe do diguẹ tuẹ, ghe ẹko hia i vuọn ọyẹnmwẹ, udu ẹre ye kẹmwẹ. Emwi ne ọ i ma sẹ aye ọdafẹn khian ọba, aye ọdafẹn khian ogie, ẹ i rre agbọn na. Deghẹ u ma he họn ni werriegbe tae. Iwinna ne Osanobua mu ne ikhuo ya fẹ do ka ọnọ rrọọ, ọ i wẹ ne ọ ya ọdafẹn ọnrẹn khian ọba, ọ ya ọdafẹn ọnrẹn khian ogie. Wa ghe ọdafẹn ọnrẹn vbene a ghe ọba, wa ghe vbene a ghe ogie. Iwinna ne okaro ni wa khin. Wa le evbare ne ọ giẹgiẹ lẹ, u ru ẹse, ne ọ mieke na rhiẹnrhiẹn, ne ọ mieke na rhiẹnrhiẹn. Wẹ vbe mu ye ikpatako nẹ ne ọ do rriẹ, u vbe ya bun iguẹ rre, ya khama wẹ, evbare ruẹ ọga nẹ, evbare ruẹ rre uhunmwu ikpatako. A vbe zẹ ebo ba agbọn eso, evbare ruẹ rre ẹdẹ nẹ. O! Nọyaẹnmwa, evbare ruẹ rre ẹdẹ nẹ. De u ma vbe lẹ vbe nọ wẹ, Nọyaẹnmwa, de emwi ne u ho ni le nuẹn? De emwi ne u ho ni le nuẹn? Irẹn wẹ lẹ na. Evbare ne uwa le ọdafẹn u lẹ na. Ẹ gbe wẹ lẹ na. Ẹ ne uwẹ de emwi ne u ho ne u le. Ẹ o, de emwi ne u ho ne u le. A ma, ọnii ma emwi ne ọ de mu. Uwẹ de emwi ne u ho ni le nuẹn. De evbare ne u ho ne uwa re yi ni le nuẹn. I do nọ ruẹn evbare ne u ho ne u le nuẹn. Rẹn sẹtin vbe nọ ruẹn wẹ de emwi ne ọ rrọọ yi ne ọ rre owa yi. Uwẹ, ọ rrọọ ghẹ, eyan rrọọ ne a ya dunmwu ma, ne igari rrọọ ne a ya tẹn ba. Ẹhẹn, emọ ọghẹdẹ rrọọ ne a ya lẹ, emwi na ye ọghẹdẹ ru. Ọ tie, ima ro ni tọ ghi Yoruba, Yoruba tie, ọ tie, Yoruba tie, ọ tie, ma i Yoruba, ọ khẹke ma tọ ghi ma. Yoruba tie amala, amala iran tie ẹre. Ọ vbe la unu, ọ vbe la hin o. Ẹlobọ. Ẹlobọ, a miẹn ẹlobọ ọghe ọghẹdẹ, a miẹn ẹlobọ iyan. Ẹhẹn, de uwẹ ne u ho ne u re Nọyaẹnmwa. Uwẹ ne u ho ni le nuẹn, ikhiabọ ne ọ ra, ọhẹ ne ọ ra. Imẹ ọhẹ vbe owa, imẹ ikhiabọ vbe owa. Ẹhẹn, de ikpogi, o do gie ọyẹ wẹ, I giẹgiẹ a lẹ vbe lọghọ, ẹ lọghọ mwẹ. Ya lẹ nuẹn, ọdafẹn wẹ le evbare na. Uwa, uwa, yọn yan, yọn rhunmwuda lako ni. Iya. Ovẹn yin o, ẹdẹ mu ne rhunmwuda ọdafẹn na, ẹre na ruẹ. Uwa vbe gie ẹnrẹn vberriọ. Ẹgẹ gha khua ruẹ vbe unu. Wa gie ẹnrẹn na rẹn ghe rhunmwuda iran na wẹ emwi ne u ru, wa miẹn vbene ọ khian, ọ gha ye obọ ra ruẹ egbe hẹ. Wa miẹn vbene ọ khian ye obọ ra ruẹ egbe, wa miẹn vbene ọ hu ẹmwẹ ruẹ. De emwi ne okhuo gualọ, ẹ na hu ẹmwẹ ọkpa nọ. Ne ebo tie love, ne ọ love mwẹ, ne ọ love mwẹ, ne ọ love mwẹ, ọ gele love mwẹ. Ẹ rhie uwa ta. Ẹ ya ghe mwẹ kọnkọnkọn, ẹ mọ ta ẹre o. Ọ gele love uwẹ wo orhiọn, sokpan uwẹ vbe rhie ẹre ma uwẹ, ghe u mu ohan rẹn, u ru ẹmwẹ ọnrẹn, u rhie ọghọ nẹ. Wọ na, ẹ wẹ egbe mudia tuẹ ọdafẹn, elava tuẹ vbe ẹdẹ agbe, igue ẹvbo ni ọ wa sotọ. Gu ẹn tama ọkpa ma rẹn. Ẹ i sọsi ma wa hia yo. Ẹ i sọsi ma hia yo. Ẹhẹn, ẹ ma sọ hallelujah vbe sọsi, ẹ ma na erhunmwu Osa vbe sọsi, ẹ ma gualọ miracle vbe sọsi. Emwi ne Osanobua rhie nuẹn, ọ ma he ye ruẹ. Ẹdẹdẹ vbe khẹ, ẹdẹdẹ vbe tie miracle ọvbehe. Ẹdẹ vbe gualọ miracle ọvbehe. Emwi ne ọ rhie ne uwẹ, ọ ma he ye uwẹ. U ma rhie ẹre ma ghe ọ ye wẹ emwi ni. Wẹ i gualọ miracle ọvbehe ya. Ọdọ ne ọ rhie nu, u ma he gae. Okhuo ne ọ rhie nu, u ma he ru ẹmwẹ. A gualọ emwi, ọ vbe khian. Ọmwa ne emwi ẹnrẹn ye. U fẹko, u fẹko. Wẹ gha ye emwi ne ọ rhie nu na gha dọlọ yi, ọ na gha ye ruẹ, Osanobua rhie ọvbehe ba ẹre. Iya. Ọ wẹ miracle ọvbehe nuẹn, ọ rhie ẹfọ ọvbehe nuẹn. Kene u gualọ, kene u ma gualọ, ọ do gha rhie ọba, ọ gha buyọ buyọ. Wa gha to ọdafẹn utu ẹse, ke ọ nọ yan mwẹ, dọmọ nọ yan mwẹ, dọmọ baba. Wa do biẹ ne ọdafẹn nẹ, ọ do khian baba. Ke uwẹ ke iwẹ, wa tie ọdafẹn baba, ke ọ baba. Iwẹ miẹn ke na rẹn ye baba a tie ẹre. Iran khuẹnnẹ wẹ nọ, iran tie baba yọ. Wa, ọdafẹn gha tie owẹ, ọ na wẹ, Angela, ọ wẹ Angela, ọ wẹ, a wẹ so, Ẹghẹ mwẹ, wẹ so, yes, yes, nene, oh, u khama ne ọ rhie baba ba ẹre. E baba, ghe mwẹ aba. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ wa vbe aro vberriọ. Ọ wa wẹ a tie wẹ, wẹ ghe mwẹ aba. Ghe mwẹ do ja mwẹ. E baba, iwẹ do rẹn ghe ne I ya tae. Ẹwẹ ẹ kẹkan. A ghe mwẹ. O, ọdọ mwẹ ne uwa. Ọdọ ne ọ yan mwẹ. Gie a ladian vbe unu ruẹn, ẹ gie I khua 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 vbe unu ruẹn, gie tae. Wa tae na, I lọghọ uwa khuẹ, I lọghọ ya khuẹ. U na ru emwi vbene Osa gualọ yi, afiangbe nọ, wẹ ya ru vbene uwẹ gualọ yi, ẹhẹn, ọ ba ẹko. Ọ ba ẹko. Emwi ne Osa yi ẹre mẹ ta na, eni Osanobua nu ọghe ohẹn ya tae na. Hua, orhiẹnrhiẹn ọrọre ọmwẹ, oria, uwẹ ẹ fi ẹwẹ rẹ ya khian oria. Hua, ẹ fi orọnmwẹ ruẹn werriẹ ya khian oria. Ẹdẹgbegbe, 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 wa gualọ emwi ne uwa ru ne ọ ya rhiẹnrhiẹn sẹ ne odẹ. U gualọ emwi ne uwa ru na ne ọ rhiẹnrhiẹn sẹ vbene odẹ. Vbene u tuẹ ọdafẹn ne odẹ, ẹ i wa tuẹ ẹre na, ọ na rhiẹnrhiẹn sẹ vbene u tuẹ ne odẹ. Ọmwa ne okhuo ne ọ ma lele agbọn ma, agbọn ma rẹn nẹ, erriọ Bible ta. Ọmwa ne ọ miẹn okhuo wa miẹn aro ne ọ ma odaro Osanobua. Iya, agbọn na na miẹn ne okhuo, vbene Osanobua wa yi uwa sẹ na, vbene wa de uwa na, uwa, Osanobua wa ma agbọn na ne uwa. Ọ wa ma agbọn na ne uwa, ọmwa ne ọ miẹn okhuo ne ọ ye vbe uwa rrie owa, agbọn ma rẹn nẹ. Avbe ikpia ne ọ wa ye gẹdugẹdu na, ne ọ wa wẹ ẹwẹ mama na, uwa Osanobua ya agbọn na. Ne ọ miẹn vbene uwa ye na rọnmwẹ, ọ rẹn Osanobua gele gie agbọn. Iya. Ẹ na vbe emwi a miẹn, emwi a ya vbe a gualọ nene emwi khian. De ne u gualọ khian? Okungbo Francis, wẹ mwẹ ta. Koyọ. Koyọ. Osanobua ma gbẹn ne ima nẹ, wa gie ima ghọghọ yọ. Otuẹ na tuẹ na wa oka vbọ, ma nẹ do, ọmwa ne wa tuẹ ọmwa, ma gualọ vbe, a gualọ vbe okhuo, a gualọ vbe ọtẹn, a gualọ vbe emwikemwi hiehie. Ọna wa, utuẹ na wa number one vbọ, ne oka nọ rrọọ. Ẹ wa nọ. Ukhu na tuẹ na wa, ọ wa vbe oka vbọ, rhunmwuda ọnii wa ya, ọnii ya, a wa ya fu orhiọn ọghe ọdafẹn ọmwa rre vbe ẹdẹ agbe. Ma miẹn vbene wẹ gun coffee na, wẹ oni fi gbe vbe dian. Ẹhẹn, ya wọn, odọ mwẹ ye ke, ọ na rhie ma. Otuẹ na na kha na, erriọ ye. Iwinna, ẹmwẹ ne I ye ne uwa na, wa mu fua. I ho ni, let me hear from you. I ho ni họn wa gbẹn gun mwẹ, deghẹ ẹmwẹ na ta na, ọ ye ruẹ. E wa ni ikpia ke ni khuẹ I kha o. Deghẹ ọ ye ruẹ, deghẹ ẹmwata gele nọ. Wẹ vbe experiment, ebo wẹ na experiment ni, ọnii mi ya da, wẹ danmwẹ ghe. Wẹ danmwẹ ghe. Deghẹ vbene I ta na, deghẹ erriọ ye. Okhuo ne ye ọmwa, ne rẹrẹ ọmwa, ne otu ọre mwẹ emwi ne ọ khin, ẹmwẹ ọnrẹn vbe gie ọmwa sa yọ. Ẹmwẹ ọnrẹn vbe la ọmwa orhiọn sa yọ. Okhuo ne ọ ma ye ruẹ, ne ẹmwẹ ọnrẹn ru orhiọn, ne ẹmwẹ ọnrẹn ye ruẹ, ẹmwẹ ọnrẹn rhiẹnrhiẹn ruẹ. Iya, wa la ukpo na guọgua viẹn, ẹ vbe rhiẹnrhiẹn. Do ma ehọ ni werriegbe tae. Ọdọ vba mwẹ, ne ẹ ru ẹmwẹ egbe, okhuo ne ẹmwẹ ọnrẹn ye ọmwa, ne ẹmwẹ ọnrẹn ye ọmwa, ne ẹmwẹ ọnrẹn rhiẹnrhiẹn ọmwa. A vbe lovbiẹ ukpa na vbe a guọgua viẹn, ẹ vbe rhiẹnrhiẹn. Ii. Aro ma rhie emwi ekhọe. Wa họn a, a i sa agbọn ẹre na gualọ agbọn khian. Ivbi Ẹdo ya fẹ, I wa gu guan na. Ke ne ọ rre emwa, ke ne ọ rre emwa, wa tama iran emwi na tae. Otuẹ na tuẹ na mwẹ emwi ne ọ khin. Aro ne a ya ghọmwa na mwẹ emwi ne ọ khin. A ma gba, a ma ba viọ igho ye egbe, a viọ evie ye egbe, a viọ oka ye obọ gẹdẹgẹdẹ. Ọnii ose. Ose kherhe ni khin vbọ, a ye ni do yọ. Ẹmwẹ ne unu na, aro okhuo ne ọ ye ọgiọ, akọn ne ọ fua vbe unu, ne ọ fua sẹ vbe unu, akọn ne giẹ ni. Eo! Akpa ne Osanobua wa rhie ne ọ wa sẹ uwa akọn ne giẹ ni. Ọghe ọmwa na nọkpa kha. Osanobua vbe rhie akpa ni, ọ vbe rhie ne ima vbe ẹgbẹ. Ọghe ọmwa nọkpa, isi awa na kpan dẹrriọ. I ma miẹn igho ya, I ma miẹn igho ya rhie ọvbehe yọ. Iran te wẹ I do rhie yọ ọvbehe yọ, I ma yo, ẹdẹdẹdẹrriọ ne I ma yo. Iran wẹ $50 ẹ iran ha ne ima na rre. Osa. Osa, mẹ rẹn emwi ne ima na yo, igho rre ẹkpo. Rhunmwuda akọn ọkpa na ya, ọ ya gberra ẹkpo eha ne iran rhie yọ. Akọn ni kevbe igho ẹghẹdẹ na ya ruẹ, e ya gba vbe ẹkpo enẹ, dollars kha o. E ya sẹ emwi na tie $400. Ẹ i mẹ na yi lẹ. Ọnii ọ ghi mẹ, ẹghẹ ne ọ ma na ye kpan, wa hia rẹn ẹghẹ ta kpa gha vbe sunu ima kọn. Erriọ nọ, iya, ẹghẹ ma na rre sukuru, akpa ne ọ sunu ima kọn ni, erriọ erha ọghe erha mwẹ, erriọ erha ọghe ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ẹghẹ ma na rre sukuru vbe Nigeria, ibiẹka ikhuo ya vẹ lele imẹ. Ẹ ya otili iran hia kua, rhunmwuda Bible, rhunmwuda iwinna esọsi, ne irẹn do ru okhuo. Ẹhẹn. Mẹ ma vbe rẹn sẹ o, ẹvbo ẹghẹ ni, rhunmwuda ẹbẹ na gie hia wa, ọ gha la mwẹ ba. Ẹmwẹ na ọghe okhuo emwi hia khian, emwi hia okhuo. Emwi hia okhuo. Ena wa ya miẹn ne bun kua kẹkan. Dama gbe. Emwi dọmwẹ vberriọ. Ena ya miẹn ne bun wa kua kẹkan. A vbe a leke de siọn, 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 siọn. Ne ima gba ye secondary school kevbe university. Usu ka vbe odọ. Oh! Do ghi iran ye vbo vbo. Ee, erha mwẹ, Osanobua, Osa guo na gbe o. Osa guo na gbe o. Osa guo na gbe o. Da wẹ a ta aro ye ibiẹka ikhuo eso egbe, aro ye iran egbe. Do hanmwẹ ọ te gbe ẹkho owa vuọn. Do hanmwẹ ọ te gbe ẹghi gbe ọ wa fo. Ye u sẹ te su wẹ, ehia wa kan nọkua. Ose ne ọ rre agbọn na. Ose ne ọ rre agbọn na. Ẹmwẹ obọ a viọ emwi ye egbe ye, ọghẹ ne ima na rre sukuru, university, rre usuka ne ima kha na, ma a miẹn igho ya viọ emwi ye egbe, avbe ikhuo, iran viọ emwi rhọkpa rhọkpa ye egbe, a wa ye ẹwu ni na, a rhie class na, na ru ẹbe, erriọ wa sẹ. Sokpan Osẹ Osanobua ni ne ọ wa rhie iran, ne ọ wa rhie iran ro ni. Ẹghẹ ni ima, igba ma ma vbe khin ima ni ikpia. Wa miẹn vbene ohanmwẹ okhuo gbe ọmwa hẹ. Emwi ne a ya gie ẹre rre agbọn na, wa ya gu ẹn ta ọkpa fo, wa ya gu ẹn ta fo. Ohanmwẹ okhuo na gbe okpia, emwi ne a ya gie ẹre rrọọ. Ohanmwẹ okhuo na gbe okpia, ebe ne a wa tie vbe sukuru na, a ghi dẹghe ẹre. Ohanmwẹ okhuo na gbe okpia, a na vbe hẹ teacher, professor na ta lele, ọvbokhan okhuo ni ne ọ ye ọgiọgiọ ne ọ tota ye obọ nọkpa, odọ ni a ru wẹ ye, emwi ne professor ta ni, ekherhe ọ la wẹ. Ekherhe ọ la wẹ ọvbọ. Ẹghẹ ne professor ya tọ ghẹ fo, agbọn ya wa vẹ, a wa vẹ, a wa ladian, a khian ladian. Okhuo ni wẹ ya obọ ni, u kakabọ ya ba, u da ghe eke ne ọ la, wẹ ba ya do egbe lele odọ ni. Vberriọ, ohan gi ima gu eso guan vbe ni bun, ohan gi a gu iran guan. Ne a do kha ghi ma sakan, agbọn eso na do kha wẹ, ma khu iran khian. Okhuo eke ne irẹn la ni, wẹ vbe fẹko la, u vbe ko vbe sikọ, u vbe sikọ, sikọ. Ne u miẹn eke na dẹghe ikebe ẹre, u miẹn eke na dẹghe ẹkun, dẹghe izabọ ẹre, vbene ọ ya khian ni, vbene ọ ya khian ni. Vbene ya mina sẹ ẹre, mina sẹ ẹre lele, mina sẹ ẹre lele. Ọ sẹ ẹghẹ ne ọ ya van bọọlu eke ne ọ la na, wẹ ke van bọọlu obọ nokpo, ọ ya ghẹ khian, ghẹ khian. Ọnii iran vbe sẹ uwẹ ya vbe ẹdẹrriọ. Oko! Vbene u ya ghẹ ni, vbene u ya tan yọ egbe ni, ọ vbe sẹ uwẹ ya vbe ẹdẹrriọ. Emwi ne I ta na, emwi ne mẹ guan kan na, emwi ne mẹ ta na. Osanobua ne udazi ne ọ yọ ọmwa, ọ rhie ẹre ye egbe okpia. Ohan ẹmwẹ ni ne ọ rhie ẹre ye egbe okpia. Evbare ni ọ ma rriọ oghe nọ. A wẹ ne a ya ro miẹn nọ, ọ vbe vuọn ọmwa ke ẹghẹ ne ọ bun. Ọ ya ro miẹn. Vbene Osanobua ru emwi hia fẹẹrẹ a kha na. Ẹ i vbene imẹ ru ẹre, ẹ i vbene imẹ gualọ yi. Iran ne imẹ ta na, ne imẹ wa to ma na, ma na ye university vbe Nsukka, mẹ ma ye obọ kan rhọkpa rhọkpa. Iran miẹn ya kua kẹkẹ. Iran miẹn ya kua kẹkẹ. Ẹghẹ ni pastor mẹ khin o, mẹ suẹn mu ne pastor na. Sokpan emwi ne I kha na wẹ Osanobua ye, ọmwa a da ayọn, ayọn ni na han yo han rre. Ẹtin nọ han yo han rre, de ọ kere, eke ne ọ kere. Uwa ayọn ni ọ ye. A na gbe ọdẹ na ta ẹmwata, emwi ne ọ mu ọmwa ye mu rre evba gha da ayọn, wẹ mu ẹn yọ. Osanobua mu emwi ni ye uwu ayọn ni. Te a ghi fẹko na miẹn wẹ ayọn do gbe ọmwa dẹgbegbe, erriọ ẹmwẹ okhuo na khin. Uhọn ra, a i ye obọ gu ẹko ne ọ vọn ọmwa, ọmwa ne ọ ma rri evba, ọ ma rẹn ghe ọmwa mwẹ egbe irẹn ra. Te ọ họn ẹmwẹ okhuo gbe okpia. Ne ọ wẹ erriọ, irẹn ọ ghi rẹn. Ọmwa ne ọ wẹ erriọ, wẹ ọ ghi rẹn o. Mẹ ọ ta wẹ, ohan mwẹ ọghe okhuo, Osanobua wẹ ne ọ gbe okpia. Gbẹdẹgbegbe wa nọ. Ne ọ ma wan mẹ, ọ ma rri evbare, ọ ka ghẹ ke ovu iran. Ẹ o, sokpan rri evbare ni, sokpan wan mẹ ni. Erriọ vbe nọ ni khuo, sokpan ghi khuo dan lughan, ọghe okpia ọ lele. Ọ lele, diguẹ tuẹ ọdafẹn la mu ogun. U tuẹ sẹsẹmwẹse, la mu ogun, u ya khian ni khian ọba, u ya khian ne ogie vbe ẹdẹgbe. La ugha, u ya khian ovbi ugha, irẹn ọyan ugha. Ọdafẹn udu ẹre ye kẹn. Ọ mwẹ vbene Osanobua ya agbọn na hẹ Ẹdo. A i sẹtin fi ẹe werriẹ. Ẹna ya le, la gha logho la te nẹ ọre ya khuara, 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 khuara. Vberriọ emwi ne Osanobua mu ye ọmwa obọ, a ma ka ye emwi, a mu fua. Ya ru gha, gha, gha khian. Ya yi igho dẹlẹ igho ne ọ rre uhunmwu agbọn na, ya yi igho dẹlẹ silva ne ọ rre uhunmwu agbọn na, ya yi igho dẹ candy ivie, u ya viọ ye egbe. Ẹ i re evba ni ose ye, a ye ni do yọ kẹkan. Ose uyinmwẹ ọ ye. Vbene I ta ẹbọ na wa duguẹ to ọdafẹn wẹ la ovbi uwa. La ogie esan adafẹn mwẹ. Ọdafẹn mwẹ, ọ wa la kun o. La kun ovbi uwa. O! Ẹko i vuọn ọdafẹn. Wẹ i nọ igho vbe ọ rhie ladian. Vbene uwẹ ya diguẹ ni, evba ni ọ na kpa, mu kpaegbe. Eke ne ọ na mu kpaegbe ni, ọ na gba ruẹ ginegbe. Evba ni ewẹn ni ọ ke tọn, ọ ke tọn, ẹko amwẹ gha muẹn rriẹ. Ẹ i khọn ne ọ sẹ uwẹ rae. Ẹ na na gbe ọdafẹn ọmwa kpẹ wẹ, sẹ wẹ ghe odọ, sẹ mwẹ a, u da yi. Sẹ mwẹ a ni vbe ọ vbe khin na, wẹ, igie mwẹ, u da yi. Gia ruẹ rrie otọ. Gia ruẹ rrie otọ. Gha ta ẹmwata, gha ta emwi esi. Emwi ne ọ yọ, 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 ne ọ wẹ ẹmwẹ yọ, ẹmwẹ yọ. Do rhie igho rre, do rhie igho rre, ẹghẹ ne iran ya bọ ọdafẹn. U ka tuẹ nẹ, u ka gbe na nẹ, roro rẹ nẹ. Ke owiẹ nọ, u ka va nọ, ke ota nọ. U ya roro rẹ nẹ. Iya. De ọkhọn wẹ, wẹ vbe khama rẹn ghe ọkhọn wẹ, do ma rẹn ta vbe unu, wẹ ya dee dẹ, u gie ẹwẹn wẹ ni yọ, u piọn ẹn muẹn. Ne evba ni irẹn do rẹn ghe ọkhọn wẹ. Irẹn gha vbe ru, wa vbe ọgba gha orhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ wẹ nọ, erriọ vbe rrọọ ne irẹn. Wẹ i yi igho unu nọ igho, wẹ rhie igho nuẹn. Iya. Ma ọ ma gua te isẹ ne Osanobua viọ ye ima obọ, ma miẹn emwa na agbọn. Wa họn ẹmwẹ ne I ta, ẹ i ebo zẹ na. Ẹ i ebo ẹ i zẹ na, Ẹdo ẹ i zẹ. Ma miẹn emwa na agbọn, ọ ma gua te isẹ ne Osanobua mu ye ima obọ. A na do a wẹ agbọn lọghọ na khọ na, dekẹ ọ na lọghọ ni. Dekẹ ọ na lọghọ ni. Vbene I ta ban, wa ka o, ẹ na kpa enu kpokpa, ọkpẹ ne kpia de ike guan mwa na. Emwi ne I ta ya fẹ, wa gha ye ẹre o. Otuẹ na okha vbọ. Emwa na le okpoghiva. Vbene a wa ukpo, emwi ya fẹ wa nọ. A wẹ ne ọdafẹn wa. Ide ni ya wa ukpo ruẹ. Uwẹ, iran lobẹ, ide o ni ya wa ukpo ruẹ, ya wa ukpo nuẹ. U ka ma yi iwinna wẹ na. Ẹ gie uyomwẹ gha rhuọ gha kọn, ẹ gie gha rhuọ gha mwẹ. Uyomwẹ, uyomwẹ, rhie fua vbe mwẹ. Rhie fua vbe akọn mwẹ. Ẹ ghi tẹn egbe mu. Deghẹ u sẹtin rẹn ọmwa okpia, wa kha ru mwẹ. Wẹ rẹn mwẹ nẹ, u wa mu ebuẹ rrie otọ, Bible wẹ na ru vberriọ. Ebe Ephesians uwu 5, uviẹn 9 yan gie 1. Ọ wẹ ne okhuo mu egbe ẹre rrie otọ. Mu egbe ẹre rrie otọ. Gie iguẹ ruẹ rrie otọ. Ne ọ evbare nọ re. Ẹbẹ do odọ nẹ na miẹn amẹ, u ya mu amẹ yọ, I wa khuẹ wẹ amẹ ruẹn, ne ọ ya khuẹ, ilẹ nẹ, ọ tọn rhie, ẹ i gbo, ẹ i fi oni. U ye unu dọlọ yi. Erha evbare ne u vbe lele ye. U họn a. Wẹ emwi na, ọdafẹn, ọ ye ọdafẹn, ọdafẹn wẹ rrie agbọn na. Erriọ wa nọ. Erha ikpia vbe ye okhuo ni ma wa vbe rrie agbọn na, u vbe ru ẹvbo ne ọ na dẹghẹ wẹ okhuan ne okhuan ya fẹ, rẹn ru ẹre okhuan na. U vbe, u gie vbe rẹn, ke irẹn ke emọ ne ọ biẹ nuẹn. Emwi ne a tuẹ na, la ugha, la mu ogun ne a tuẹ na, u wa ma ẹvbo ẹre. U wa ma ọvbokhan wẹ wẹ, a khian wa ma ẹmwẹ hia ẹre o. U gele wa vbe a ma ẹmwẹ ẹre, emọ ni vbe dẹghẹ ghe dia wẹ. Ma rre vbe rre ẹvbo ebo vbe dian, ma vbe ma ivbi ima ẹre o. Ivbi imẹ iran gua tuẹ, lagi esan, iran ya fẹ nọ. Iye iran, ọ vbe rẹn. Iye iran ovbi Ẹdo, ọ vbe tuẹ lagi esan. Erriọ nọ, I vbe kpọnmwẹ Osanobua yọ. Ivbi uwa dẹghe vbene uwa wẹ hẹ, iran vbe ye egbe ta uwa. Ẹ na ye unu ta na ru. Ne ọ gie ugha, ọ tuẹ la ugha. Ọ tọ vbe nọ ye dekẹ, ọ yan ifo na. Ọ khian ifo na o. Ọ khian ifo na o. Ẹdẹgbẹdẹgbe, ẹ ma ya mwẹ emwi ne a tama Ẹdo. Ọmwa ne ọ ho ne ọ mwẹ emwi ne a tama Ẹdo, wẹ ne ọ rre evba, igbaha na guan mwa na. Ikẹn ne okada, oko mwẹ ọnii ye mwẹ gbe. Ikẹn ne okada, ọ tuẹ la ovbi ekẹn, la ovbi ekẹn. Ikẹn o, ikẹn o, ikẹn o, ye owa erha, ye owa egbe. Ikẹn ne okada, iran ọ tuẹ la ovbi ekẹn. Iran rre emwa, iran rre emwa. Ẹmwẹ ne a ta sin, wa tama emwa vbe ya orhiọn gha họn. Wa tama emwa ya orhiọn gha họn. Ivbi Ẹdo hia gha họn, eke ne ima rhirhi gha ye, ẹvbo ebo nọ owa nọ o. Agbọn hia a ta na. Emwi hia mu fua, wa mu ẹghẹ do fua. Ọ ma ho ne ọ do wi. Osanobua ne ọ gie ẹghẹ do wi o. Isẹ. Ikẹn ne okada, iran tuẹ la ovbi ekẹn. Iran rre evba. La ovbi ekẹn. La ovbi ekẹn, iran ma rre. La ovbi ekẹn, ikẹn ne okada. Eso ye mẹ gbe vbe avbe okhuo na tuẹ na. Akpa wẹ ọ gie mẹ na tue nọ bun ni, ẹ ya wa vbe a tue nọ bun. O, ikẹn ne okada. La ovbi ekẹn. A ma miẹn iran. A ma miẹn iran. Ivbi ikẹn ne okada. Iran vbo? Ọhẹn. Ọ do, ne okiekie ne ima ya ta. Ọ ma yọ ni kha yan kherhe sẹ o, ne okiekie vbene a ya gbọn ghe ọre. Ẹgbẹe ne Uhi. Amen. Ẹgbẹe ne Uhi. Uhi, Uhi mwẹ tu. Ẹgbẹe ne Uhi. Iran tuẹ la Umuko. La Umuko. I oko mwẹ. A wẹ ne, vbene a wa tuẹ ọna nọ, ne ọ wa lu ghan nẹ, odikẹ ya fẹ, ọ khẹke ne ima ne ivbi Ẹdo, ne ima gha rẹn ọghọghọ, ne ima gha hio yọ. La Umuko. Ivbi ẹvbo vbe a họn na ne iran ọghe ẹvbo iran ma zẹ. Ẹvbo iran ma zẹ. Ẹdo ka miẹn ke miẹn ikaba. Iya. Ẹdo a ka miẹn, a ke miẹn eghọn ni ya fẹfẹfẹfẹ vbe agbọn na. Ivbi igodo, migodo, ivbi Osanudazi, ọ Ẹdo. Ọ Ẹdo. La Umuko. Eni vbe gbọn ye evba na. Ghe. Ghe. Egbọn iyeke ebe na. Wẹ ima ni ivbi Ẹdo, obọ Osa ne u da zẹ ima kede. Iye ebo tie ẹre, vbe ye Ẹdo tie ẹre. Kata họ. Edos, they were one in origin. They are yet one in diversity. Reverently behold the Genesis, that Edos came out of one quiver. There was a center from where they rallied. Expanded they became, because no boundaries. A people special, direct descent from the Creator, the kindred of ethereal royal line. Wa hẹn bua, ọ kẹkẹ ne u họn ni. Iye Ẹdo tie ẹre, ebo ọkpa eva khin o, ọna ọghe Ẹdo, ọna na ọghe ebo. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughughan. Fẹko gba aro kotọ ghẹ omuhẹn iran, ighẹ ẹgẹn ọkpa Ẹdo hia ke ladian. Iran mwẹ adesẹ ne iran na gha sẹ ekha. Iran ke do vbẹ, rhunmwuda iran i mwẹ uwu. Emwa kpataki ne ọ ke ẹguae ọghe Osa na yi rre. Esese ese, ọghe uniẹn ọghe ivbiogie. Children of ethereal royal line. Ivbi esese ese, ọghe uniẹn ivbiogie. Ebe na ni gbẹn, iye Ẹdo gbọn na, na degbe ta ladian vbe ebo. Ivbiogie ma khin, ivbi uniẹn ọghe ivbiogie ma ne ivbi Ẹdo. Iran ni kẹ emwa, iran, agbọn na na do vba. Da ọfian, da ọfian. Khọ ni ya khin. Ẹgbẹe ne Uhi, la Umuko, la Umuko, iran rre evba, ivbi la Umuko iran rre evba. Iran gha rẹn atẹ emwi la Umuko, iran gha ro iran wẹ ẹvbo iran ma zẹ. Dekẹ ọnii khin. Iran ni rre Ghana, iran rre Cuba, zẹ, ke ivbi eghọn, ivbi ni rre, wẹ to la rre, iran họn ma te la Umuko. Iran ro ghẹ ẹvbo iran ma zẹ. Ivbi biẹlẹ ka. Wẹ ke na kede. Wẹ wa wu. Wẹ wa ra Abuja rre Port Harcourt, a ka ya sa agbọn na. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Ẹhẹn, ovbi mwẹ ladian o, Christy, ọvbokhan Agbogun, koyọ. Ẹhẹn, Ogiesan ovbi ẹkpẹn, koyọ. Ebe na, ọtẹn mwẹ ghẹ dẹgbe wẹ irẹn gualọ ebe na, wa miẹn vbe do dọ. Ọ rre do dọ, ya tama mwẹ, ke a na miẹn. E printer ne ọ rre ukpo ọghe, e printer ni ne ọ rre ukpo ọghe Tezami Road. Ẹhẹn, a wa lẹ ukpu cellular Tezami Road. E printer ne ọ rre obọ iyọmwa vba, rẹn ọ print ẹre. Ebe mwẹ ne ọ ye gu ẹre, a tin ka. Wa sẹ evba ni ọguẹ. Ovbi erha mwẹ, ovbi iye mwẹ ne ọ wẹ teacher vbe University of Benin, ehia vbe guẹ, Doctor Aghahowa. Ebe na kha na hia vbe guẹ. Ya sẹ egbe almanac ni ru ne Ogbemudia. Ma ni ivbi Ẹdo ma gba okotọ. Ne ikpia de ke mu almanac ni ladian mwa na. Ehia vuọn uwa mwẹ mwa, ma sẹtin, I gualọ emwa na khian na ma khian, ni emwa ni ye ya na ye ya na. Ighẹdosa, wa rẹn emwi ne I tae. Ma gba okotọ, a rẹn emwi ne ẹdẹ biẹ. Emwi ne Osanobua rhie mẹ, imẹ vbe rhie ne ima na. Wa hia gha họn. Wa hia gha họn. Emwi vbe ma sẹ emwi ne ima ru na. Ima na do do si koko na do gha guan. A guan, a na miẹn wan. Ẹ i rriọ nọ. Ukhu na tuẹ na, 74. Dẹ, ehan rọ vbe ye nẹ, ẹ i nọ o. Ẹhẹn, ima ya ẹko suẹn. Uki ne ọ gberra ima ke ta, ọ i ghe ye chọchọchọchọchọ. Uki ne ọ gberra ima ke ta. Ẹhẹn, ima ta dee. Ẹre na ma i do ta fo. Ọghe ukhu na tuẹ na. Ukhu na tuẹ na. 74. Ọ bun, ma miẹn ma nẹ do, ma hia wa re uniẹn ọkpa. Ivie ọkpa ma ke dee vbe Osanobua bu agbọn o, vbe ẹghẹ Ogiso gha dee, do sẹ ẹghẹ ne a ye na. Sokpan, ma ghi zẹ vẹ wẹ, vẹ wẹ vbene a ta ẹban, ma gha mwẹ adesẹ ne a na sẹ kha. Adesẹ. There was a center where we rallied. Adesẹ gha rrọọ ne ima na sẹ kha. Expanded the way we became because we had no boundaries. Ma na gha vbe yọ vbe yọ rhunmwuda ma mwẹ owu. Oko, iran a rre ba ẹmwẹ ne I ta. Ma na gha vbe yọ vbe yọ rhunmwuda ma mwẹ owu. A ma mwẹ khian sẹ evba, ma rre do. Iya, ọ ba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo. Oko. Oko, Ivbi Ẹdosa, ba ẹmwẹ ne I ta. Ma mwẹ owu, khian sẹ evba rrọọ, ma fi otọ ne iran ni kẹ ya fẹ, ne I da tie egbe iran na na khọ na. Ee? E Canada na ne ovbi Ogiso ẹwẹdo. Irẹn ọgba kpa ya mu uhẹ mwẹ, uhẹ ne ọ i do a i le Ifẹ. Iya. Odẹ na kere a rhie ọranmiyan rre ne ọ do biẹ ẹwẹ ka. Ii. Rẹn vbe werriegbe a rhie uhẹ, wa da họ ruẹ ne ivbi Ẹdo, wa ye họ viọ. Ọ werriegbe a rhie ile Ifẹ na kha na. Evba ke kpa na vbe a rhie ẹvbo na tie Ọyọ, Ifẹ. Iya. A na ya khọkhọ odọ na mu obọ yan ẹkẹga. Ọmwa ne ọ ghi, ọ na, ọ biẹ ye odọ. Ne ọ ghi ne ọ wan vbe odọ nii nian. Ọ ovbi Ẹdo vbe nọ, gberriọ. Rẹn vbe do gha die Ifẹ, rẹn vbe do biẹlẹ Ifẹ. Rẹn vbe do biẹ vbe Ẹdo. Ọmọ ne ọ sẹ mwẹ dẹ biẹ na, I vbe tie ẹwẹ ka. Rhunmwuda ni, ke Ẹdo ya sẹ Ifẹ, ya sẹ Ọyọ, ya sẹ Ifẹ, ya, ẹhẹn, Ọviọ, ya sẹ Ifẹ. Ọghe Ẹdo hia khin. Ya sẹ Eko, Eko ne wa si koko. Ọghe Ẹdo hia khin. Ẹ i gbinna ya ta ẹmwata ne uhuẹn mwẹ a ta. Wa hia ne ivbi Ẹdo wa hẹn mwẹ, ne uwa vbe gua gha tae. Ne ọ gua gbẹnnẹ emwi wẹ ne ọ vbe gha gbẹnnẹ. Ẹ ne ma wa gha gbọnnọ agbọn ya wa, ne ọ wa la ti la gberra ma. Emwa eso do a miẹn ima uke egbe. Erriọ ma nọ. A gie emwa eso do a miẹn ima uke egbe, ma ne ivbi Ẹdo. Erriọ ma nọ. Wa rhie ye orhiọn o. Wa rhie ye orhiọn. Okha ghẹ, okha ghẹ, Canada na ni ba mẹ kha ban. Vbene akhuẹ fua vbe do, ọ na mu uhẹ mwẹ, ọ na do a tie Ile Ifẹ, Ile Ife, Ile Ife, Ile Ife. Ọmwa na te wẹ na gba ma gbe wa, Ile Ife, ọ na Ile Ifẹ, ne Yoruba i tie Ile Ifẹ. Ọ na gha miẹn rre evba wo, ovbi Ogiso, ogie ọghe Iso, ẹ i rẹn khin. Ẹ i vbe ni ghi mu go, wa da mwẹ iran, iran wẹ a he iran, iran wẹ ovbi Ododuwa. Idoduwa, ọ ye Ododuwa. Uwẹ de kere kere iran khama ruẹn wẹ Iso ọ kere. Ẹmwẹ ne Canada na khama iran, ẹ a kha na. Iran khama iran wẹ Iso, ogie Iso, ogie ọghe Iso, ẹ i rhiẹn khin. Ọnii iran ghi mu go, wẹ ẹ i iran ghi Iso kere. Tama iran eke ne iran na tama mwẹ, tama iran emwi ne I ta na. Ebe na ọgba, ovbi ẹvbo ma kpa gbọn, ọ dia, ọ fẹ imu. Ọ gbẹn ebe na, ọ wa tọ ẹgbọn wọn vbene ọ ya dehẹ. Rhunmwuda, ọmọ ne ọ yan, vbe ọ rhie Ẹdo, ọ ma rẹn ẹtin vbe ogie yan Ẹdo, ovbi Canada na kha na. Ọ na biẹ ye Ẹdo. Ne ọ ghi do ra ẹwẹ ka, ne ọ ghi do rrie ọba. Na wẹ egbe a rrie ẹvbo ni, Ile Ife. Evba ke a rrie Ifẹ, Ifẹ, Ọyọ. Uhọn nian. Vbe ke a rrie ọyọ, ọ na ya ivbi biẹ vbe odọ. Ẹghẹ ne iran mwẹ ogie rhọkpa rhọkpa vbe odọ ni yeye. Ovbi ẹre na gha ogie, Alafian fo yọ. Ẹhẹn. Irẹn vbe do ẹre ne ọ wan vbe Ile-Ifẹ. Ọ vbe do biẹ ye Ẹdo. Ke emwa sẹ, ke Ẹdo ya sẹ Ile-Ifẹ, ya sẹ Ọyọ, Ẹdo yan ya. Ii. Ọ gu rhuọ wẹ ho. Wa họn ẹmwẹ ne I ta. Ebe na do ru ne u rhie guẹ, u ghi rhie emwi na tie email address ruẹ, u gbẹn ye evba ni dẹghẹ. Wẹ vbo, wa họn ẹmwẹ ne I ta. If you want a copy of this document, give me your email address now. Give it to me. Ẹdo ya fẹ khare, wa hia fẹfẹfẹ nọ ghi mwẹ na. Ọna hia lakua lakua. Wa guan, gu wa guan. Wa ghe tie ọna re. If you want a copy of this documentation, ne imẹ ta na, look at it. Written by Odia Ofeimu. Why the Oba of Benin is number one? Ghee, ghee, ghee. Ghee, u dẹghẹ ya. Why the Oba of Benin is number one? Ya rhie guẹ, give me your email address. I will email it to you. Wa họn ẹmwẹ ne I ta. Ọ ghi ma ya ne do ya fẹ akha na, ke Esan, ke Fuga, Akoko Ẹdo, ke ọkpa ma ya khin. Ke Urhobo, ke Isẹkiri, ivbi Ẹdo ma ya khin. A ghẹ khu iran fua, ivbi Ẹdo ma ya khin. Ghẹ, ọba mwa, ọ number one, ọ ka o. Vbene ọ ya sẹ evba hẹ, a gbẹn ye otọ. Ẹ i re ne emwa ne ọ ma yan ne iran do gha mu ima miẹn ima ẹvbo, a gbẹn sẹ a miẹn ima miẹn ima egie. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Wa rhie email address wẹ gu mwẹ ne I gbẹn guẹ, ọmwa ne ọ gu guan a rhie unu nẹ rhie mwẹ vbe ẹre. Ẹ i mẹ ọgbọn o. Emwa ne ọ tie emwi na tie ekhua history, ọghe ebo vbe university, eni ọgbọn na. Iran gbọn. Emwi ne a ya yo, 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 ne Osanobua mu ne ima, ọ bun gbe. Ọ kue bun gbe, a ma wẹ, ima na ye emwi ne ọ kan ne sokua vbọ. Ebrẹd ne ọ ke ọsi a rre ọbo khian o. Osafiangbe uẹ. Ne u họn ẹmwẹ ne I ta na. Emwi ne I ta na, u gie su obọ, ne u vbe miẹn a ta miẹn ni rre ọsa vbe odọ. Iye vbe nọ brother Ẹdẹgbe. Ohan, erriọ nọ vbe Okungbowa, Francis Okungbowa. Wẹ ẹmwẹ ne I ta. Wa gie ima ghọghọ, ighẹ Ẹdosa, wa gie ima ghọghọ ye emwi ne Osa ru ne ima. Estimon Joseph, ke ọtẹn mwẹ. Emwi ne I ta na gie a wẹ. Ọ na gu guan a rhie unu nẹ rhie mwẹ. Gie gha wẹ. Ma nẹ do, ma ho, ma si koko, ma vbe mu ẹgbẹe ne otu na ya si koko. Ẹ ọnii do ta ẹre na, ivbi Israel wa ta ẹre udu a nọ gberra. Ọna gie su obọ. Ukhu na tuẹ ma mu ẹn sẹ ufomwẹ ẹdẹ nẹ na. Daha o, kuzọla nọ, ẹdẹ Friday nọ de kpa. Ọ vbe ma vbe ta rre o. Ọ vbe he. Ọghe ukhu na, ukpo nọ de ma dẹgbe mu ẹn ladian. Ke ẹdẹ Friday nọ de kpa, a ma do aro emwi ọkpa na tie tamẹ tamẹ. Ma gha do gha tie emwa eso la ugha, ma nẹ iran ta, avbe ọmwa ne iran khin. De wẹ ọ lagha ọghe otu ne uwẹ ye, ugbẹn ne uwẹ gu mwẹ. De u ho na nọ mwẹ ọta, you need to interview some of our leaders. You can be a club leader, you can be a family leader, ọkọlọkaegbe, you can be a manager of a corporation, you can be a CEO of a corporation, you can be a principal of a school, you can be a dean of faculty, you can be a proprietor of a big institution, you can be a president of a bank. Whatever you are, if you want to be interviewed, write it out and let me know. We will do a room interview. My name, my say, my man, ru gha kpa, a gha guan vbene a guan na. Ẹdo ya fẹ gha danmwẹ ohun ota nọ. De ọ ka gbe okhin wo na gu wẹ guan, na nọ mwẹ ọta ẹkpa ẹgbẹ ruẹ, ọ vbe ma. De lagha khian ọghe otu ne u ye, ọ vbe ma. Ẹhẹn, avbe lagha ghẹ akugbo ẹtin, wa mu egbe o, wa wa mu egbe. Ulaga kugbe ẹtin, ọga ne ọ da mu ye otọ na ghẹ ẹkpẹn ne ovbi Idemudia, u mu egbe o. Erriọ vbe nọ ne Dorothy, ne a mwẹ Odigie, ne ọ vbe Ulaga ghẹ ivbi Ẹdo ne Okiuwa, wa mu egbe o. Erriọ vbe nọ ne avbe ọga ghẹ Ulaga ghẹ ENA, wa mu egbe o. Ẹhẹn, Oyiboki, wa mu egbe o. Vberriọ, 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 vberriọ. Na gu ima hia guan, ima hia rẹn egbe, na dẹghe egbe. Ẹdẹ Friday nọ dee na suẹn. Wẹ gbẹn gie imẹ, vbe urhu na vbe gu wẹ guan, na vbe interview wẹ. Gbẹn gu mwẹ vberriọ. Na miẹn wẹ a vbe rhie ruẹ ba, ya vbe tama ruẹ ẹghẹ ne uwa do ya. A ma wẹ ne u mu la imoto a dee, ẹ o, u gha na, a tama ruẹ vbene a ya la ọhẹ. Wẹ vbe eke na guan na, wẹ vbe mu tota ke imẹ. Ẹhẹn, I nọ ruẹn ọta, I nọ ruẹn ẹgbẹ ruẹ, I nọ ruẹn iwinna ruẹn, I nọ ruẹn otu ruẹ. Emwi ne uwa ru vbọ, emwi ne uwa ya ru. Ẹhẹn, emwi ne uwa ma vbe, ma agbọn hia vbe họn. Otu ruẹ ta vbe ya wewe vberriọ, ẹvbo hia vbe do rẹn ẹgbẹ ruẹ, ta vbe ya wewe vberriọ, ẹvbo hia vbe do rẹn ẹgbẹ ruẹ. Iya, oko, a ya miẹn otu ọkpa na ma gu olotu ne ọ rrọọ guan o. A ya miẹn okpẹgbẹ ọkpa na ma gu ọkaegbe ne ọ rrọọ guan o. Da dọghe gbẹn ne irẹn guẹn. Ẹghẹ ne a ya tie ruẹ la okun na, I vbe tama ruẹn. Ẹhẹn, wẹ wa vbe rẹn, u mu egbe khọe. Ẹvbo hia vbe rẹn, iran vbe mu egbe khọe. Oha, avbe na tie video, wa hia muẹn, wa hia viọ ẹre mwẹ, wa da ẹhọ emwi, a gha nana ye uwẹ ẹre. Oha, ẹ i vbe gha tama uwa. Ẹghẹ ne a ya ru emwi, a ya ru emwi, a ya ta na. Ọ vbe gberra ẹghẹ na ne ọ fo, ọmwa ghi si ọnii. Wa ko yọ. Wa ni rre ẹre na, wa bun o, ke igbe si ye eha, wa bu khian do. Wa bu khian do. Ne a ma he ta na khian ta, ne ọ rhiẹnrhiẹn, ọ re kpọlọ sẹ o. Ẹhẹn, Alafian, ẹhẹn, Osakhare, Osa wẹ sẹ na tama, Alafian fi ọyọ. Ovbi Ẹdo ọ ya biẹ ọmọ ni ne ọ ghi Alafian fi ọyọ. Wẹ he ni khare. Iya! Oha. Ẹdo, wa lahọ, rinmwian uwa. Emwi ya fẹẹrẹ na wa ta nẹ ikpia dee, ehia ọmwẹ ke ne ọ ye o, wa ghe ke ọ ye. Wa khama ivbi Ẹdo hia ne iran ya ghẹ ẹre. A i ye igho ghẹ ẹre. A kpẹ ẹre, wa le evbare, wa kpẹ ẹre. Wa lovbiẹ, u ya kpẹ ẹre, emwa ne uwa ye họnhọn. Uha. Iya. Wa rrie iwinna, de uwẹ ọkpa rre evba, wa kpẹ ẹre ne uwa họn. Ọ vbe gia kpe vbe odugbo, ne u na gha mwẹ okun na ya na tie internet. Wa kpẹ ẹre na vbe baba, wa kpẹ ẹre na vbe iye, wa ya fẹ gha kpẹ ẹre. Iran ne ọ yan YouTube na tie YouTube, iran wẹ ivbi Ẹdo kpẹ ẹre, iran kha, iran wẹ iran kpẹ ẹre. Gelegele, a gele a ghẹ, iye do miẹn eso ne imẹ wa ta vbe ne ukpo ghi ta, ẹvbo ne ọ re ghẹ ma i si gbe, ẹmwẹ ba, ẹmwata. Eso ma i si gbe. A ye ebo ru emwi vbe uyẹngbe na, ẹvbo ne ọ wa ghe do a kpẹ ẹre, ne ọ do a kpe uzọla uzọla uzọla, ọ gberra thousand thousand. Ebo na wẹ ẹvbo ne ọ re do ghọghọ Ẹdo, ọ ma he sẹ 2000. Kene ikpia gha dee, iye vba mwẹ. Iran ma he kọghe do yọ, rhunmwuda ẹvbo do ha ghẹ ẹre. Wa la wa ya ha ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre. Ọna ọkpa wa ne wa gbọn yọ, ọ wa dian khuarha. Emwi ne ima wa ru ne ikpia dee ya vba ye khuarha, ọ ya sẹ 200 videos na ru ne ikpia gha dee. Ọ rhiẹnrhiẹn te ọ yọ ọmwa, ọ ghi ma nọ, wa gia ye ma. Osanobua deba uwa hia o. Osanobua ne ọ ghe odua na ta sin ya fẹ ọwẹ nọ. Wẹ ọ rhie ne ima, ọ na gie ima ta. Ukpọn uwa ne u mu ne ima, ẹ gie ima mu fua, Osanobua. Ma kpọnmwẹ ye emwi ya fẹ ne u ya ye Ẹdo. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe, ọ rhiẹnrhiẹn gbe, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Au! A wẹ iwan nọ ne ọ rhiẹnrhiẹn. A wẹ ẹmwẹ nọ ne ọ rhiẹnrhiẹn. A wẹ ukhu na tuẹ nọ ne ọ rhiẹnrhiẹn. Ma dẹghe hia nian, ọ ye wan na, u ye hia fiangbe ima nẹ do. La ọghe gie ima mu fua o. A gha kpọnmwẹ khian, a gha rho wẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Ne ima ya vbe ru ukuzo nọ de kpa, u fiangbe ne ima. Gie ima nẹ do gha rhie egbe ladian, gie ima gha rhie egbe ye emwi, gie emwi ọghẹe do gha ye ima, gie ima gha ya hio ne ọ gha si ima yẹn mwẹ, ne agbọn na si ima yin, ne ọ bu sẹ ma vbe na gualọ yi. E ya fu ẹre guẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọba ẹwa ne ọ rre Ẹdo, a tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹre gha ma, uwa ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ do gie. Ọ ba ghi lobọ ẹre fo, ọ ba tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, isisẹ, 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 wa ku yọ ru ẹdu, ne ọ họn tama ne ọ ma họn o. Ne a ka ta sin wa lahọ, wa share, share, share this video. Share it around the whole world. Share it. Give it to people who are in your contact list. Send it to them. Wa ni ko wa khama avbe ọse uwa wẹ, emwi ọgbọn wa miẹn ẹre na o. Ọ wẹ vbe ọ dia khin, wẹ do ghe ne a gha wa kha ẹre. U rhie ma, wa ne ikpia, wa ghọghọ yọ wẹ, a ko ta dee na, ma ta, mẹ ke ta sẹ vbọ. Agbọn ne ọ rhiẹnrhiẹn ne Osanobua mu ne ima. Uwẹ ghe emwi ne Bishop gha wa kha ẹre. Ọkhan mwẹ ma rre ya kpẹ ẹre ma rẹn. Ọdafẹn mwẹ ma rre ya kpẹ ẹre ma rẹn. Ne a miẹn agbọn si ima obọ. Iya. Emwi ne a wẹ ne a wa rhia na, ẹ mu kha rhia vbe o. A gha rhia vbe emwi ọghẹe. Sufficient unto the day is the evil thereof. Ọlọghọmwa ne ọ rre ẹdẹ ọsẹ. Orhiẹnrhiẹn ọna agbọn na wa rriọ nian, ọ ne ọ rhiẹnrhiẹn. Ma họn, wa rriọ ne ọ rhiẹnrhiẹn, wa rriọ ne giẹko vuọn. Wa ne ikhuo hia fẹ, wa gualọ wa ya ighọghọ ọdafẹn uwa hẹ. A guọguọ ọdọ. Wa guọguọ ọdọ, ọdọ i vbe do guọguọ wa viẹn. Ọ na guọguọ na, ne ọ ka guọguọ na, ma miẹn ya ọvuọn, ọ gba. Iya. Oko mwẹ. Ọkọkọ na ba tie ọrọrọ. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Wa ku yọ o, wa wẹ iran hia do o. Emwa ne ọ gualọ ebe na, wa gbẹn email wẹ gu mwẹ, ne email ke na rhie guẹ. I ma wẹ ne uwa sa yọ. Ekẹn na ghẹ ẹre, emwi ne a ta ya fẹ ọre emwa. Ọ vbe khian, ẹna na ẹdẹ Friday, ọ vbe khian ẹdẹ Monday. Ẹdẹ Monday gha dee o, eni Ẹdo ma ta, a do a rhan otọ ẹre, eni ọghe Ẹdo, eni ne Ẹdo he, eni baba wẹ, eni yeye wẹ, a do gbọẹn, a gbọẹn nẹ, a do rhan otọ ẹre. De u ma rẹn, a vbe gualọ ọmwa ne ọ rẹn emwi ne a ya kha. Ẹhẹn, a vbe mu okun nuẹn, a wẹ ne u tie, de u rẹn, u tie okun, wẹ i tie ẹre, u tie emwi ne a ya kha. De u ma vbe rẹn, a da họ, ọmwa vbe rẹn. Iya. Ke ẹdẹ Monday kpa, ima khian gha ta o. Agbọn hia i gha mwẹ obọ vbọ. Wa wẹ iran do, wa rrie esọsi vbe ẹdẹ uzọla nọkhua, wa ya gu Osanobua. Agbọn vbe si ima obọ. Iya, emwi hia, a na si egbe ẹre. Ya gu Osanobua gie esọsi, ye esọsi, ya na erhunmwu. U ya ghọghọ ma sa, ya obọ ne Osanobua. U ghe vbene ọ khian fiangbe hẹ, ọ fi werriẹ. Uhunmwu ne I gie ẹre na, wa mianmian o. Wẹ ne ikhuo ya diguẹ otọ ọdafẹn ne iran ru ọghe ẹmwata. Wẹ ne ikpia ya ye obọ ra okhian gbe. Alughan egbe ne ọ ghi rre orọnmwẹ ne uwẹ ye, u vbe ta rre. Wa vbe gbẹn ebe gie imẹ. Ivbi ẹbọ vbe gbẹn ebe gie imẹ. Ẹdẹ, ma ọni te tọ ni. Ivbi ẹbọ ẹre ne ivbi Ẹdo, iran gbẹn ebe rre. A miẹn, iran vbe fian osẹe ma. Ekherhe na ya họn emwi na tama o, iran i gbẹn ebe rre. Ebe ne ọ ye ra hẹ. Iran gha ghọghọ, maybe a vbe ghọghọ, ẹvbo vbe dẹghe emwi na ru. Ọ vbe gbẹn ebe rre de ọ ye wẹ. De emwi eso rrọọ ne uwẹ na vbe guan kan, vbe gbẹn rre. Ya vbe gualọ ẹghẹ na ya guan kan. Iya, ima hia koko ru ẹkugbe. Ọ gha rhuọn ọkpa. Wa khian owiẹ o. Wa khian owiẹ. Ẹdẹbi ọ khian owiẹ, ko yọ. Ọviasogie ọ khian owiẹ, ko yọ. Francis ọ khian owiẹ. O Festus, the Deacon Ami, ọ khian owiẹ o. Liberty, Oshodi, wẹ iran do, Estimo, Joseph, ọ khian owiẹ o. Nabulele, ọ khian owiẹ o. Ẹguakun, ọ khian owiẹ o. Uhunmwu ne ọ maa, Ẹfe, ko yọ. Festus Deacon, ko yọ. Usayan, ko yọ, ọ khian owiẹ. Imariagbẹ, ọ khian owiẹ o. Wa ye esọsi o, wa fẹko fi imoto o, wa ba egbe o, ya wẹ etẹ eghọn iran vuọn do, wa ba egbe egbe iran o. Ẹhẹn, ya vbe gu uwa guan emwi na ta rre, ẹ ma he tọ ni ẹre na. Uhunmwu na gie rre, ẹdẹ ọvbehe iran tọ ni ma uwa. Ima nẹ do gha mu egbe, ne ima mu egbe. Ẹbọ egbe Vincent, ko yọ. Asẹmwata ko yọ, vbe baba do, vbe baba do. Ẹhẹn. Vbe baba do, ko yọ. Osa rẹn khẹ, ko yọ o. Ẹhẹn, happy weekend o. Ẹhẹn, ne a bu lele ko yọ, Estibọ, happy weekend, ọ khian owiẹ o. Osagu ma hia rrọọ, wa hia, bye bye. Bye bye. I'm done o.